Fasnacht. Da ni'n dod mewn efo'r big Krampus energy ma. Mae Lwyd yn un cornel, Krampus yn y gornel arall. Haglediad pennod 141. Ydw i'n cofio'n iawn. Sioned ydw i, gyda Bryn. Ho, ho, ho. A Iestyn. Snow, snow, snow. Snow. Croeso. Dwi'n gwybod sy'n wedi clywed the tinkling of the cocktail glasses yn y cefndir. Just a chat, chat, chat. Smooth music, smooth music. Croeso. Mae Michael Bublé fan yn y cornel. Ni'n gwybod bys yna boobs yn ymddangos yn y sioe heddiw. Dwi wedi bod yn eistedd hwnna Dolig. Dyma ni. Dwi wedi bod yn eistedd am boobs yna hefyd. Cwcio. Unsurprisingly, mae'r Tony Port hanner ffordd lawr o botel yn barod. Particularly boozy, particularly nadoligaidd, a mostly vibes nice. Dyma parti Nadolig ar haglediad. Da ni'n neud hon bob Dolig i chi. Os da chi'n gwrando newydd, hi, croeso. Dwi'n siŵr sut nath chi ffindio ni, cos ni'n really hysbysebu, but, you know, carden mewn phone box, neu, you know, magazine ar gefn rhyw goedwig neu rhywle, just ffindiwch yr haglediad, lliwiad chi. Da ni wedi byw trwy'r profiadau yna, do. Haid i'n gwneud, oedd y centerfold spread nath Iestyn yn very tasteful. Fo a Anson Mount. Ie. Mae gilydd. Gen Z ddim clem bydden ni siarad. O ie, cos mae Gen Z just yn mynd i rhoi i TikToks a'i vapes lawr a mynd. Ti'n gwybod beth dwi awydd? Bach o old-fashioned Christmas podcast. Ti'n gwybod fel nhw'n cael yn yr hen amser? Ie. Dwi wedi bod yn canu carolau heddiw. Not gonna lie. Ie. Yn y Tabernacle yn canol Caerdydd. O'n i'n canu nhw dysil. Holy moly, Bryn, lle o ti'n canu carolau? Y capal y lingo yma. Diw. Efengls? Maen nhw'n trio cael ti joinio nhw? Neu oedd just yn chill? O, na, oedd eitha chill. O, neis. Gwyn am ddim oedd na. Mi o'n na mulled wine. A wedyn nhw'n rhoi wafers bach i ti, o fel bara special ma. A wedyn o ti'n cael y mulled wine. Oedd ar ryw blat bach. A wedyn oedd nhw fel, cyma hwn! Ond, neith o les i chdi. A wedyn nhw wedi, like, accidentally bydyddio ti, a ti fel, no! Fydd satan mor flin! Mor wedi achub yn enau dweud. Damn it! A ti just fel, dwi'n mynd i ymddiheiro i cyfyn fi o'r achos just am hynna. Plan Satan i cael Bryn man on the inside, dio. Dwi'n mynd jocio. Fath o double agent. Os oes na un o'r tri yn ni yn Satanist, like, ti'n yn y ffordd ma, ironically, mae Satanists yn troi allan i fod yn bobl really, really nice. Dwi'n cedi bod, like, the personification of anger, sef Bryn. Probably mynd i fynd lawr y rŵt. Mae John Hodgman yn deud bod nhw'n lyflu. A dwi fel diw iawn, be. Os ti'n mynd yn ôl Good Omens, mae Bryn yn fwy o person yn cadw hen siop lyfran dydy yn na. Hen siop lyfran llawn taps fingers, gwybodaeth gyfrinachol. Mae gen i definitely mwy o Michael Sheen energy na David Tennant, dwi'n meddwl. I don't know. Hey, gweld ti mewn teeny tiny spectacles. So dwi'n yn gwybod os ydych chi kind of wedi misio'r memo bod ni yn rhyw fath o tech podcast, ond ni'n kind of morphio fewn i kind of podcast am bob peth, really, beth yw bywyd. Da ni wedi bod lawr y pydew o gweld y byd newid yn yr... Bryn, ceidwad hanes y podlediad 14 mlynedd? Yep. Yep, coming up to... na fo, fydd yn 15 cyn bo hir, y blwyddyn nesaf. Ymddeheiriadau i pawb sydd wedi gwrando. Da ni wan efo IMDb page. Oh my god, oes, mae gen i IMDb page. Sut nes ti ffindio hwnna allan? Dwi'n gwybod, nes i dilyn link, o'n i'n chwilio am podcast dwi'n licio, ac doth o fyny bod IMDb page iddo fo. Ni oedd hynna weird. Wedyn nes i gofio wedyn bod Amazon di prynu IMDb. A wedyn nes i feddwl, maen nhw di... Chos mae'n efo Amazon Podcasts, maen nhw di mewnforio data o Amazon Podcast mewn i IMDb. Maen nhw di sgripio. So nes i feddwl, dyw, tybath, a mae fi'n chwilio am yr haglediad, a
lo and behold, ti'n beth un o'r pethau diddorol oedd di cael ei restru'n barod, bod ni di dod yn ail yn the best Welsh podcast. Probably cos mo'n disgrifiad ni. Cos hwnna di'r unig mild brush efo llwyddiant da ni roed ydi wneud. Yep. It was a fleeting brush down. So dwi wedi bod yn ac achos di IMDb ddim efo bulk upload o data, dwi wedi gorfod bod yn roed y manylion yr episodes I gyd I fyny by hand. Bryn. A hwnna di just fatha chill community service ti. Chill time. Yeah. Just Bryn relaxing bach o data entry. Bach o data entry, I gyfres ar y tro. So mae'n ydi... Caru. Dwi'n meddwl bod fi... Mae'n gen I 4 neu 5 arall I dal I wneud, ond mae'n... Bryn. Mae'n I wneud. Cos pan fydd bobl yn edrych am VFX supervisor amazing yw project nesaf nhw, mae'n mynd. Who's this Iestyn Lloyd? Yeah. So, sorry, who's this Iestyn Lloyd? A hefyd, haid I ddweud, Iestyn oedd yr unig un oedd efo IMDb page yn barod. Yeah, bet bod so dwi wedi ychwanegu I'r credits cyn Iestyn ar IMDb page. I mean, Iestyn, wyt ti really isio cael dy associatio? Dim just 3 penod o ryw random rhaglen sgynna fi ar IMDb. Mae'n 141. Bastards. Dim just hynna, dim just fel self-host, yes. Ond hefyd producer. Ydy mae o? Ti ydy, like... O'n i'n impressed iawn efo hynna. Dwi ddim yn gwybod y sut I bobl yn deall fel bod yr rails, dy'r rhaglen ma ddim ond mildly gymaint yma hi ar y rails, achos bod Iestyn yn fel neud hi edrych yn beautiful a neud hi swnio beautiful. Mae'r outtakes o'r sioe mae'n anchod. Iestyn sy'n promptio ni yn chat GPT, basically, mod I bildio ni fel large language models o. Mae Sioned a Bryn, actually, ddim hefo ni rhagor. Dyn ni just yn models fan hyn. Sa chi'n dychmygu mae'n rhywun fatha ni yn bodoli yn y byd go iawn, sy'n yn amhosib. I mean, gallet ti ddim hyd yn oed. Sa chdi methu cael rwy'n yn mynd I reidal gymaint o weith? Na. Sa'n nhw'n gadach chi fewn i'r eidal cyn gymaint o hynna. Mae'n nuts. Hynna bydio. Dwi'n cedi, dwi wastad yn teimlo bod yn hyn, dwi'n profoundly ridiculous person, so fel bysa yn anffodus, ChatGPT ddim yn gallu creu y fath. A fe ddim cael, some chance fe wedi cael rwy'n sy'n cael gymaint o ddiodydd gwael. I mean, y whole thing na o yr site yn chwthu fyny ar Trippy Frank. Impossible. Could make it up. Neu just, o'n i'n teimlo fe, cyn I ni ddod ar y recordio, o'n i'n siarad fo Bryn ac o'n i'n fel, mae'n Mac Mini, mae'n ffact eto, mae'n just absolutely cwmpan ddarne a mae'n rybys eto. Ac o'n i'n just yn siarad am enshittification, sef pretty much beth sy'n digwydd I rhan fwyaf o bethau, oedd ni'n arfer meddwl oedd yn dda. A wedyn nes I just sort of sefyll na mynd, neu falle fi sydd yn enshittified? Ydw I just yn fel gweld pob peth fel bod o'n rubbish rwan. So falle na just mindset shift. Fi'n mynd I trio, dyna pan bod ni'n neud show All the Positive, All the Vibes. I bet fydd drink fi'n lyflu heno. Medde fi foreshadowing. So, gwrandwch, mae'r cocktail music ma'n plincian yn y cefndir. Mae'r hogia yn I tuxedos. Dwi unironically yn gwisgo ffedog achos nes I watched y Miyazaki documentary a mae o yn gweithio trwy'r amser yn ei ffedog ac dwi wedi ffigur allan wel ysdi Miyazaki yn gwisgo ffedog ac yn neud gwaith amazing alla I wisgo ffedog hynna dy'r gyfrinach yes it's just amazing be maen nhw'n deud enclothed cognition guys chi'n clywed am hwnna? Na. Bod am hwnna, enclothed cognition ydi, mae wedi cael ei astudio gan seicolegwyr a gwyddonwyr. Wedyn bod ti'n gorau gwisgo dillad. Ti'n bod y thing, like, dress for the job you weren't, pawb mynd allan yn I, like, Superman pants. Ond mae o'n psychological, oedd yna bobl, oedd yna wedi gwneud fel prawf ar, dwi'n credu, unai myfyrwyr neu normos, ti'n beth gwaith yn siŵr efo hynna, a ddyn nhw wedi rhoi fel set o fel gwestiynau mathemategol a gwyddonol I un set. Mae siŵr bod nhw just yn fel normos nhw wedi cael fewn. A cael bobl I ateb nhw yn gyffredinol. A wedyn, oedden nhw wedi rhoi set o bobl eraill mewn lab coats. Ac oedden nhw wedi gwneud y
well ar yr ymarferion yma, achos oedden nhw mewn lab coats. Ac o'n i just fel, wyt ti'n gallu replicatio hwnna, ond oedd y syniad, ti'n meddwl pan mae'n gwyddonaeth yn teimlo, mae hwnna'n probably yn right. Dwi wastad yn nofio well yn fy shorts nofio na yn dillad llawn fi, de. Dedal o weithio. Ti'n newi atgoffa fi o jokes ffefryn fi. Dress for the job you want, said my boss. Now I find myself in HR dressed as Batman. Hwna bedio, Bryn. Unironically, ddim yn deud celwydd, mi wyt ti'n edrych bach o ninja vibes heno. Da ni'n all black hoodie. Ti'n edrych fel, mwy fel The Arrow neu rwy'n. Neu... Na brooding Batman ar ôl fod allan ar noson calad. Oh my god, okay, so mae Bryn di roed yr hoodie dros i ben. Ac ti'n gallu gweld wedi gweld i spectol o. A'i farf spectacular coch fo. So mae hwnna... Oedd y bach na Daredevil yn y dechrau. Well, obviously, dyma di fel... Na, hei ti roed yn ôl, Bryn. Achos hwnna sy'n mynd i fod yn hwnna di, like, 100% fan. Chapter artwork. Chapter artwork ar gyfer bydd. Checiwch allan y gwaith hyfryd mae Iestyn yn mynd i fod yn neud ar y chapter artwork. Obviously, mae app newydd photos ar yr iPhone fi rwan wedi crasio. Just pwynt yna. Gwm ni siarad am hwnna yn cawn. Y ffaith bod yr photos app, dim bwys faint dwi'n deletio o recently deleted items dal yn 9 gig ar ffôn fi sydd yn really, really hen. Dwi'n flin am y peth. Dwi'n ffain am y peth. Mae'n ffain. Positive vibes. Positive vibes. Positive vibes. Gwn i fynd am... Reit. Faint o segwyd i hwn yn mynd i fod? Proof positive. Faint o proof ydy'r stwff da chi'n yfed? Na, da hwnna mae'n mynd i weithio. Sgwennwch fewn efo segwe well fewn i'r boozy garden. A di benod ni mynd yn ôl mae'n amser wedyn a newid yr segwe. Geith future Sioned, wella jokes Sioned o'r gorffennol. Nawr te, dwi'n gweld gwydyr yn llawn o juice piws yn swilio rownd hefo Iestyn, dwi'n meddwl. O ti gen y juice piws? Oes, mae gen I juice piws. Be ti'n ymwneud est? Siwr iawn bedio. Paso del Cardinale. Di o ddim yn myld. Mae'n edrych yn gwyn neis. Dos o mair o Saesneg arno fo. Yes. So, mi nes i ddefnyddio AI. I dynnu lun o. A cyfieithu ar y pryd. Yn y siop. Camera cyfieithu oedd un hoff beth ni pan byddwn ni'n teithio hai fi ddeud. Pass of the Cardinal. Primitive of Manduria. Primitive? Mae'n dod... Gwyn cynnar? Mae'n dod o de yr Eidal. Just cael Bryn i gyfieithu fo? Does o'n byd diddorol cael ei dweud. Mae'n just yn dweud handpicked with low yield in the municipalities of Manduria and Sava, the south of Puglia? Puglia? Yes, dwi ti'n rhaid bod yn neud o? Na, ges i'n cicio allan am racial offences of just bod mor offensive yn trio dweud geiriau nhw. The Family Guy, Babidi Boo. Mae hwn yn swnio fatha ni. The grapes, left to wither for a short time, concentrate their aromas on their rich fruity flavours. The aging adds a pleasant and spicy aroma. And makes the hacklediad a soft and full-bodied show. So ti'n deitha fi, y mwyaf wrinkly dwi'n mynd, y mwyaf intense dwi'n mynd, a dwi'n yieldio spicy aromas. Di'r gynulleidfa methu gweld yr Italian hand gestures dwi'n neud. Ond dwi'n licio hynna. A dwi'n gallu deud maen nhw'n authentic. Dwi'n mynd i crebachu. 2025, dwi'n mynd fewn i crebachu era fi. Big crebach energy. Big crebach energy. Mae hwnna'n swnio'n lush. Bryn. Be gen ti?
dwi wedi mynd eich bach mwy, i fynd efo'r hoodie, mynd bach yn hipster. So gyda dwi ar y Beaver Town. Strongbow. Dwi'n ironically drink that Strongbow. Actually, dwi'n ar a sharp harp. It is time for a cool sharp. It is time for a cool sharp harp. Wel, dal yn un o'r... So mam yn torri gwallt y blynyddoedd, a bob tro oedd hi'n bygwth i stawr i cael gwallt i di torri. Oedd hi'n ei Lionel Blair cut iddo chdi. Hei, dwi wedi cael y sgwrs ma'n blaen, a dwi wedi dweud, drychwch chi ar sharp suits Lionel Blair o'r 80au cynnar. He's not bad. O, be sy'n bod yn mwy ffynnu fi dwi wedi bod yn ail ryndo, dwi'n si sôn am intro dweitha i hen episodes o I'm sorry, I haven't a clue. Okay. Like hen episodes? Wel, o'r fath ar 90au a'r 2000s cynnar. Wyt ti'n Ian Hislop fanboy o wan, neu be? Na, ti Ian Hislop, dwi'n ma'r I'm sorry, I haven't a clue. Have I got news for you? A beth yw'r game yna fo? How to get Bangor on the train. Mornington Crescent. Yeah. Dim how to get Bangor on the train. Ond un o'r joc ma'n sôn amdan sound charades ydy un o'r recurring games lle ma'n nhw'n fatha basically erstwhile classic give us a clue, and the undisputed master was Lionel Blair, a ma'n nhw'n neud rhyw joc and dros o amheus amdan Lionel Blair dal yn fyw? Surely jo ddim. Good question, let's find out. Oedd yna big crebachu energy yna fo pam o'n i'n ifanc. Ond oedd o probably montia 41 neu rhywbeth. Died in 21. Yeah, 2021, Achos oedd o'n... Canadian-born British actor, choreographer, tap dancer and television presenter. Yes. Yeah. Marwodd o? 2021. Na ti, okay. Ond na ddwn wneud jocs amdano fo. A beth sy'n hefyd yn gret efo'r Mornington Crescent ydy maen nhw'n wastad fel maen nhw'n cychwyn dweud rhyw fath o joc efo llythyr gan Mrs Trellis o North Wales sy'n wastad yn gret. Hi ydi un o patrons mwyaf ni. Mae Mrs Trellis, mae hi'n gret. Mae hi'n briliant, haid i fi ddweud. Hi, Matt M, Jamie. Ar y really... a big cash donors. Big cash energy, Yeah. Dwi'n di agor drws ma, dwi'n methu cael, no. So anyway, fi dyn nôl reit yn ôl i'r cwestiwn sydd actually ofyn. Dwi ar y beaver... Ti'n just gadlo fanna? Ni'n gadlu pawb yn gwybod. Fine, to beth, fine. Cooking lager. Mae'n fine. Dwi ar y cooking lager heno, Chesco o brand. Just yn dod mewn cans gwyn. Tesco value. Ti'n coffi quick save no frills, hwnna? Da Tesco value, Be ni lyfio yna joc un blwyddyn nath rwy'n neud i fyny fatha Tesco value Valentine's card. A wedyn nath rhywun wedyn Tesco dwi'n actually neud o un flwyddyn actually creu o go iawn. Dyn nhw ddim patch ar Lidl merch. Mae Lidl merch yn creepy, cos mae'n rhan yn y fi o mae hwnna'n ironic ac yn fun, ond mae rhan arall fi fel consumerism is killing us. Yr un sydd yn dychrau fi ydi yr pobl sy'n gwisgo stwff Greggs. Nes ti ddarllen yr ChatGPT thing nes i ddeud i fyny amdan y Daily Star? Mae rhaid i roi hwnna'n y notes. So yes wedi creu papurau, be oedd y prompt yna? Ti wedi dod fyny efo'r prompt? No, just yn boring tra'n ni'n cwcio yn meddwl bit o fel mae brain fi'n mynd off ar random. Nes i just gofyn ChatGPT, imagine a world, but more specifically the UK, if the Daily Mail had nothing but positive stuff to say about the UK. Right. And what sort of world would we be living in?
So nath o reid yr atebion o fatha neb yn cael dod i fewn i'r wlad a falle ac fysa'r monarchy yn peth masif a fysa fod yn pawb yn falch iawn o fod yn British citizen ac fysa Lloegr yn ennill World Cup bob tro ac hwnna oedd o? Na, ta'r un arall oedd yna. Hwnna oedd star, probably. Ond so wedyn nes i ofyn yr un peth am y Guardian ac wedyn oedd hwnna'n very... O'n i'n licio. Oedd o'n dangos i chdi pa ffordd pa ffordd ti'n pwysleisio ond fod o'n i definitely yn ochri efo'r Guardian outlook ar dyfodol bywyd amdan fod just fod yn ffrind i bawb basically a fod yn sustainable a wedyn nes i ofyn for a laugh just do the same for the Daily Star ac wedyn oedd o di fynd off and they were proved right about aliens coming to Earth a just ac fod pawb yn cael Gregs am ddim bob dydd wel maen nhw just angen bod ar Monzo ac oedd pawb yn enwog ac yn ennill y lottery bob dydd. Amazing. Gret. Mae'n superb. Oedd o mor funny. Money and luck is everywhere. Everyone wins the lottery. Headlines like every star reader wins Euro millions on the same night, or new scratch card guarantees millionaire payout. Dominate this. Fantastic. Yes, mae eisiau rhannu hwnna. Mae hwnna'n good vibes all the time. Yndi. I love it. Be ti'n efo, Sioned? Ti ar y Tony Port eto? Na, dwi wedi ffindio un arall o'r tins o cocktails ma. Gret. So, dwi rwan ar y vacay. Okay. Margarita in a tin. Hefi agor, guys. A hefi drio. Ma'n te. Dwi wedi bod, ers ein podlediad diwetha ni, dwi wedi bod i actual cocktail bars yn Gaerdydd. What? Mae Sioned wedi bod mas? What? Mae Sioned wedi bod mas. Fi wedi dod dros hormone-induced anxiety fi, a dwi wedi mynd allan drink 2 waith. What? Oedd un o'n nhw i parti Nadolig y gwaith oedd mewn goddamn nightclub. Be? Gerddes i fewn o'n i mor flin. Hwna chwys ar y walia. Na, oedd yn really nice na. Dyna'r peth. Oedd yn mewn nightclub, ond hefyd oedd yn cocktail club, ac oedd y cocktails nhw'n really nice. A oedd margaritas nhw'n ardderchog. Ond gerddes i fewn yna, ac oedd yn really swnllid. Ac o'n i just yn mynd fewn yna, a gwyna blin fel, dwi'n licio hyn. A wedyn nath nhw roi free cocktail i fi, a o'n i fel, okay, mae'n alright, I suppose. A wedyn si cocktail arall, ac o'n i fel, o, di'r lle gorau erioed, dwi'n lyfio fo. A wedyn nes i adra, yay! So dwi rwan yn trio, hold on, gan i gael bach o ffoli fe. Mae'n dod rwan. So hwn ydi, margarita in a tin, mae hwn yn fizzy. Right. Which is my first problem, chos dwi ddim yn hyderus bod margaritas neis iawn yn fizzy. Gan amla, maen nhw just yn blasu fel ti di smysio Jif lemon a tequila mewn i chops ti. Dwi'n meddwl bod pobl sy'n yfad cocktails allan ti'n really poeni bod o'n blasu'n neis. So mae'n well na'r Paloma, gesi, o'r un cwmni. Mae'n eitha cri, sydd yn bonus. Diolch ddim di neud gwyneb fi edrych fel tîn cath. Sydd yn anffodus. Fyna ni cadarnhau hynny. So hwnna di marc fi o margarita da, lle ti jyst mynd fel na fo wedyn. Chi'n gwybod be? Mae pethau'n argoeli na am 2025. Let's do it. Achos di drink fi ddim yn ofnadwy. Guys, good job. You chose wisely. Mae o fatha... you chose wisely. This is a cup of Christ, guys. The cup of Christ. Da ni'n ymddiheiro i pobl sydd yn gryfyddol a Cristnogion. Ti'n gwybod... Os da ni'n dach yfad... Indiana Jones reference. Ar gyfer Iesu. Hwn di'r amser i wneud o. Y greal sanctaidd, boys. Diod sydd... ddim yn ofnadwy. Ond mae obviously gennau Tony Port a Stilton i bacio fo fyny. O'n i am dweud bod o'n mwy fatha Groundhog Day lle os ti'n hoffi'r diod then mae'n 100 Days of Sunshine fath o beth. So ni'n licio... Ti'n ma be? Yr unig beth dwi wedi gweld am Groundhog Day ydy YouTube video essays. Dwi roedd wedi actually watching the film.
Lle dweud hyn am lot o ffilms. Mostly rhai David Lynch. Yep. Oh, come on. Ti'n gwybod be? Un o'r symptoms o bod yn fel... Mae'n siarad o Bryn cynt, adeg yma'r... Let's be real. Just i fod yn real yn munud. Adeg yma'r flwyddyn, effernol a anodd. I lot fawr o bobl. Bobl sydd wedi bod trwy colled, bobl sydd wedi bod trwy tristwch, bobl sy'n cael ein anodd yn y gwaith, bobl sydd efo lot o pressure. Mae'n rybys. A basically... Na, mae'n ffain. Dwi completely dim yn off a tangent. Oh my god, yes, toro hwn i gyd allan. Good vibe. Dwi genuinely ddim yn gwybod beth dwi'n ei. Wow, di hynna rioed ydi digwydd o blaen. Literally yn ganol. O'n i'n fel, dwi'n gwybod lle mae hwn yn mynd, a dwi'n mynd i lincio ni fewn i stori newyddion. A wedi genuinely, nath y Bryn just blue screenio. Nath Bryn fi just mynd... I got nothing. Hynna'n 2024. Lot fawr. Go iawn. Ted efo fi. Yes, dwi eisiau dy gyngor di. Oh, wise Iestyn. Achos nes i just walk away. Just mynd. Ddoi nôl i chi am hwnna. A just... Fe eisiau di back to one. A just cychwyn eto. Hwnna di. So... Reset! We need to reboot the Sioned. Rebooting the Sioned. So, this Sioned has stopped working. This Sioned has performed illegal operation and will be shut down. I needs to restart. Dwi'n credu bod pan mae'n disclaimer da ni di roed ar cwpl o sioe Nadolig ni'n dod fel mae'n adeg really anodd i rhan fwy o bobl. So, Bryn o fi di bod yn profi hyn just efo precious gwaith a stuff. A dwi'n gwybod, yes, ti di siarad yn agored efo fel just precious ti'n drwy. Mae fel bod pob beth yn intensify. Mae fel rhyw ffynol fewn i gwyliau Dolig. A wedyn yn mis Ionawr, ti just fel... Ond neb i sôn am y fucking bullshit Blue Monday na, achos mae o'n bullshit marchnata will kill us all. Bullshit marchnata. As mae eisiau stopio bobl iwsio fo, chos mae'n fucking bullshit. What an excuse. Mae'n wastad yn ôl yn mis Ionawr. A beth ti'n cael wedyn ydy lot o bobl yn neud stories amdan y ffaith bod o'n bullshit. So mae hwnna'n cario'r bullshit i cario ymlaen. Mae gyd yn swnio fatha Groundhog Day. Mae gyd yn swnio fatha Groundhog Day. Gesiwch fi. Gen I anecdote am... Na. Loop. Da ni'n mynd i speedrunio'r newyddion, fel dwi'n deud bob tro. Ond... yn y last 60 minutes. Be sa'n gret ydy da, Sioned? Os oes gyn ni rhyw fath o meddalwedd, fysa'n gallu cymeryd lod o'r fatha'r notifications mas gyn ni, a'i condensio nhw lawr i un notification sy'n deud i ni bob dim da ni angen gwybod. Surely, bysa hwnna'n gret. Ond so hynna'n really glyfar. Ydy'r technoleg yma hefyd yn licio neud pethau fyny. A ddim yn reid rwydd. Bodoli. Da ni'n mynd i ddeud y flwyddyn yn AI. Dwi'n gwybod mae pam ti'n fucking AI. Ond dyna ydy 95% swn i'n deud o datblygiadau a'r pethau oedden ni'n arfer cyfro light sprinkling sorry, mae ffôn fi newydd wneud amser mynd i'n gwely ti fod yn dawel dwi'n Facebook 95 oedden ni'n arfer cyfro hardware yn fel y 10 mlynedd cynta a rwan mae bron yn pointless i cyfro hardware unless bod nhw'n gimmicky AI pins neu fucking spectols gachu sydd yn mynd i gael ei mothballio o fewn 6 mis. Mae y datblygiadau dyn ni'n gorau cyfro ydy'r existential shift yn y ffordd mae gwybodaeth yn cael ei gyfleu i ni ar ffordd dyn ni fel humans yn deall gwybodaeth. So mae gennym ni fel smoosh o stories atyn nhw'i gilydd chys mae Apple Intelligence doing a lot of heavy lifting. Very bad intelligence. So Steve Jobs
Pwy sy'n cofio Team America? Dydy ddim yn yr un lefel a Basil Inquisition ydi. Basil Inquisition, that's a Scottish version, a Sais, da ni siarad. Sa neb yn disgwyl Basil Inquisition. Oh my god, da ni mor hen. Dwi'n meddwl fysa Basil Inquisition yn neud... Sa neb yn disgwyl Basil Inquisition. I frawd o, di hwnna sydd yn interrogatio. Ie. Seriously, oedd Monty Python yn ffucking hen pam oedd yn un i fan. Mae gen ti hefyd Basil Expedition sydd yn trefnu trips i hefyd. Yeah, well, come on, Bryn. ChatGPT, please find more puns on this combination of... What do you mean, this combination? Yes, it's a joke from the... it doesn't matter, ChatGPT, you wouldn't get it. It's fine, you're too young. So, Basil Exposition... Mae gen ti hefyd Basil Imposition sydd yn dod wastad rownd i dy didi ac yn neud i hyd yn boen yn y ti, wastad. Dwi'n meddwl yn gwybod lle'n gychwyn o'n intelligence. Bad intelligence. It's very bad intelligence. Very bad intelligence. Apple badly intelligence. So, mae gen ni hwnna, a da ni hefyd y Guardian heddiw. Heddiw oedd hwnna? Yes, DDI. Headline... Coalition of musicians, photographers and newspapers insist existing copyright laws must be respected achos bod UK Arts and Media reject the plan to let AI firms use copyrighted material. Mae'n quote amazing ar hwn yr un lle ddyn nhw wedi deud it's like shopkeepers having to just opt out of shoplifters on an individual basis yn hytrach na, well, mae'n illegal pidwch o dwy'n stwff o shop fi mae'n nuts though, ond mae'r ffordd mae'r yes, ti di roi hwn fewn hwnna. Dwi dal ddim cweit deall sut mae'r llywodraeth yn trio gwthio... Mae'n teimlo fel lobbyists, mae'n teimlo'n gymlaeth. Like, beth sy'n digwydd fan hyn? Eich efo Bryn ddallt yn fwy, ond beth dwi'n ddallt ohono fo ydy fod maen nhw'n trio pwysio drwad lle mae o'n mynd i fod ar individual basis lle fod os di rwy'n eisiau treinio i gwaith treinio i AI nhw ar dy waith di, ti'n gorfod mynd directly at y person yna a yn hytrach na fod y music industry gyd yn dweud na, hang on man dydy hyn ddim yn iawn ac fod i gyd yn gweithio fatha un peth mawr fatha ma nes i dwi'n meddwl nes i wneud ar y notes oedd mae Getty Images yn America yn neud o'n ffordd iawn lle basically mae gen nhw trained model ti'n gallu defnyddio ar eu websites nhw a maen nhw wedi treinio'r model i gyd ar y lluniau sgyn nhw ac lle mae'r photographers wedi reid i caniatad iddo fo ond beth sy'n bwysig yn nhw does neb enwog yn y lluniau yna sgyn ti'n lluniau o Taylor Swift yn y fo yna byd fel so beth dim ail greu llun o Taylor Swift yn neud certain thing yn rhywbeth mae gyd just ar gyfer os ti isio llun specific ar gyfer erthigol sydd yn portray rhyw person yn pwyntio at rhyw ffynnon yn rhywle a dos na'n fashion un Skyline of New York efo volcano yn y cefndir fath o beth so maen nhw wedi mynd rownd i lle maen nhw wedi mynd at yr photographers i gyd sgynny nhw ar eu gwefan nhw ac oherwydd bod nhw'n rhan o Getty Images a dwi'n meddwl na iStock photo mae Getty yn berchen ar hefyd so wedyn mae o'n un lle mae'r deal wedi cael ei wneud yn fyna a dyna lle dyla fod hwn yn digwydd yn UK ydy fod o'n mynd trwy os ti'n treinio rhywbeth ar music dyle fo fynd trwy'r music industry a fod nhw wedyn yn gallu handio'r pres allan i os di'r artist yna eisiau fod ti ddim yn gorfod mynd on a base individual basis thing fatha ma nhw eisiau sydd yn mynd i fod yn uffar o lanast ydy a peth hefyd ydy so fedra ti ddim defnyddio cynnwys pobl
mewn ffordd masnachol heb cael caniatad heb talu amdano fo. I fi double-checio, dadl y llywodraeth ydy bod cwmnioedd allanol, so hynny ydy dramor, yn mynd i fod yn defnyddio cynnwys Prydeinig, mewn quotes, i treinio models nhw anyway, achos bod yr rheolau copyright ma ddim yn addasu nhw. So maen nhw just isio i dal nhw rhywsut ydy bod mae o fel ethical drug use neu like dispensaries. Maen nhw'n dyn nhw anyway, so we may as well benefit from the crime. Ie, yn hytrach na lle fos gen ti rwy'n mowr yn sefyll fyny dros artistiaid Prydeinig. Yn wedyn yn mynd i fyny yn erbyn y cwmni arall ma sydd yn trio treinio ar dy fiwsig, dy gelf, neu be bynnag di. Os ti fatha individual yn gorau mynd ar ôl y pobl ma sydd yn neud yr datasets, wel, mae'n mynd i fod yn boen y tîn i chdi, gyn ti mae'r amser i wneud o, dwi fod allan yna'n creu cerddoriaeth, dwi fod allan yna'n neud celf. Sgan yna'r amser i fynd ar ôl. Ond os di o yn os di o'n, tywod, y byd, tywod, fatha cwmni mawr yn sefyll fyny dros y byd celf yn Mrydain. Ie. Wedyn ti'n gallu negotiatio fod yn gorau talu am hyn a hyn, a wedyn fod yr artist wedyn yn gallu mynd trwy'r cwmni yna. A da ni gweld hyn dros y flwyddyn yma efo streic gyn y WGA a falle yn America, yr syniad bod y pobl creadigol di mynd, na, da ni'n misio chi treinio AIs ar y stwff da ni di sgwennu, chys da chi'n mynd i neud ni'n rhagin redundant, a da chi'n mynd i trefnu allan shit. Trefnu allan shit. Fred one, sorry. Nawr te. Oh my god, dwi'n hyd yn oed wedi siarad am y FfilmDiDdim. Ti'n sôn bod ni ddim actually wedi... Oh my god. Mae'r FfilmDiDdim yn dod mewn Nadolig. Da chi'n gwybod. Da chi'n darllen y description. Dwi eisiau neidio ni... Sorry, Bryn, gorffen un pen. Efo mae Iestyn. So mae'r... Dwi wedi bod o'n YouTuber o'n i wedi gweld o'n i'n cael traffath oedd i channel hyd gael demonetisio heb unrhyw esboniad yn pam bod o'n i cael demonetisio, so hi wedi gwario wsnosa oedd hi'n disgrifio fel oedd Kafka-esque proses o trio cael yn ôl. So ffurflen yn deud, mae eisiau chdi llenwi'r ffurflen me fewn, ti llenwi'r ffurflen yn deud, da ni di peidio, da ni'n deud i chdi pam, ond da chdi disgwyl o di llenwi'r ffurflen i fewn, a wedyn i ffonio rhywun, ie llenwi'r ffurflen mewn, o na dim y ffurflen yna, dim y ffurflen yma, o na, dim y hwn i'r ffurflen iawn, dos i'r ffurflen yma, a so, da ni'n mynd i wneud i bobl creadigol gorau mynd trwy'r broses yma, just i nhw gallu mannu hawliau ar eu cynnwys nhw. Job hi di YouTubeo. Mae'r system, achos o'n i'n gweld, mae'n rhywbeth da ni di falle twtio arno'n dim yn ddiweddar, ond dros y cwbl o flynyddoedd diwetha o ran algorithmic fel sentencing, algorithmic just bod models hiliol yn cael ei fel just baked fewn yr systems yma, heb cwestiwn. Un arall, weles i oedd Rent, oedd rhywun yn trio stori yn a class action lawsuit yn Michigan, dwi'n meddwl, yn America, lle oedd dynas, oedd gen hi credit history gwael efo credit cards, ond oedd hi'n talu i rent hi ers 15 mlynedd ar amser, bob tro ac yn llawn, a oedd hi yn iwsio fel, oedd gen hi fel, housing benefit on neu'r equivalent in America, ond oedd yr algorithm just ydi dweud, na, mae gen ti credit card debt, a reading between the lines, wyt ti'n berson di a Hispanic, so gei di ddim y tŷ yma. So hi di mynd â nhw i cwrt hefo llwyth o bobl eraill o named, oedd hi'n un o'r named plaintiffs anna fo, just yn deud, ti'n mynd gallu, like, yn ôl hawli ar rywun, i gael cartre, ti ddim gallu, a nath nhw settle out of court efo hi, nath nhw ddim cyfadde bod nhw'n wrong, ond maen nhw wedi stopio defnyddio'r math yna. So'r Black Mirrorisation o gymdeithas ydy hwn yn de. Da ni'n mynd dach sy'n mae'r pethau yma'n gweithio, da ni'n mynd dach pam maen nhw'n gweithio. Ond da ni'n rhoi yn holl ffydd ni yn nhw. A mae'n fwy o penderfyniadau cael rhoi drosodd i'r pethau yma,
a da ni wedyn ddim yn dallt pam bod y thing di wneud y penderfyniad. Ond mae'r thing di wneud y penderfyniad. So, oedd y hen joke gyn, Little Britain, a computer says no. Ti'n handio'r cyfrifoldeb fel... A dyna lot yn nhw'n sôn amdan y cwmni cartrefi ma. Lle oedden nhw just i dweud, wel, dyn ni'n goffa'r interact, dyn ni'n goffa gwrthod y person yma, ni just yn gallu dweud bod y system yma di dweud, na, ti ddim yn good fit. Sôn am systems ddim yn good fit ac yn gwneud camgymeriadau. Apple Intelligence, mynd yn great. Fysa Steve Jobs yn lyfio fo. Spot on. Great guns. Absolutely. Mae pawb yn lyfio fo a mae'n gweithio gret a dos o ddim dwi'n challenge chdi Sioned i ffindio fatha hanner dwsin o esiamplau lle mod i'n mynd o'i le. Llai feddwl falle am hanner dwsin lle mod i'n mynd yn right. Mae'r un amazing screen grab o'r BBC News summary lle BBC News, Luigi Mangione shoots himself. Thanks for that, I suppose. BBC'n deud, just baniwch, like, please pidwch yn tynnu ni fewn i hwn. Like, mae bobl yn trwstio'r BBC gymaint ag allan nhw. So be mae'n neud yn fyna ydy, os ti'n cael notifications center ar dy ffôn, os ti'n cael lot o notifications, be mae'n trio neud ar yr un top, mae'n trio reid summary i chdi o bob un news notification ti di gael, a wedyn mae o di interpretio fo'n anghywir do. A mae o'n nuts sut mae o'n meddwl fatha sut fydra i gwtogi hwn i wneud o ffitio yn y box ma. Sut job fi yn trio tweetio stwff ers 30 mlynedd. Sut lle fo'n dal wneud sens ond bod yn really llai. Ond dyma lle fysa human ddim yn neud y mistake stupid yma. Cyd-destun, like, da ni'n byw mewn cyd-destun dydy AI ar hyn o bryd ddim... Da ni gyd yn neud camgymeriadau. A rei stupid, ond dydy rei fel hyn, maen nhw just yn nonsensical, mae'r mistakes mae AI yn neud yn absolutely ridiculous. Ond, god, mae'n ei fi dim o well bod o yn, do. Yes, 100%. Mae'n ei fi dim o well. Achos dwi just fel... Netanyahu arrested. I mean, it's just wishful thinking. I fod yn honest. Be di'r gair rownd yr Apple osffir? Yr enshitification. Dwi di bod yn darllen lot o profiadau bobl amdan y geiriau mawr ydi bys Steve Jobs byth yn gadael ei stwff fel un allan. Dwi'n really meddwl yn gry fod oedd Apple dyn nhw'n mistake efo dod o'r stwff ma allan yn hytrach na cadw fo'n fewnol a dal i edrych yna fo ac yn rhithro allan oherwydd fod nhw'n meddwl fod maen nhw arioli a really, well, na, dydyn nhw'n arioli am fod mae i gyd yn shit allan yna yndi mae AI gallu fod yn handi mewn rhai pethau ond ti'n really yn gorfod neidio ar y bandwagon a just rhithro allan fel hyn a dwi'n gobeithio wnaeth nhw dynnu nôl wan a just dweud dydy hwn ddim werth bod yn newyddion fel hyn bysa nhw'n cymryd step yn ôl y pethau bysa hwnna'n waith dwi'n meddwl os wneud nhw slofi lawr dim rowlio stuff allan a rowlio for the sake of rowlio stuff allan a just neud yn siŵr fod o yn iawn a ddim y shit ydi o ar y funud enwedig efo just ydi o'n efo image playground yn rhywbeth stupid fel adyn efo lle mae'n creu lluniau lle so neb really eisiau'r lluniau yma a maen nhw wedi wastio egni nhw yn reid staff ar yr image playgrounds ma sy'n creu lluniau AI shit yn hytrach na gwella'r meddalwedd sgynnon nhw ar y funud nervous breakdown bach gweld hysbyseb ar gyfer gen emojis Bryn particularly ffwc o hwnna come on ac o'n i just fatha genmoji fatha come on pam o wedyn dod o hysbyseb arall yn dod i fyny lle yna rhyw andros o dwat mewn swyddfa yn just fatha
ti'n droi a mae o fatha sgwennu rhyw e-bost fucking stupid a wedyn mae o Apple Intelligence yn dweud beth ti eisiau neud o swnio fel o professional a mae'n hitio'r bwtwm mae'r whole thing yn newid by magic mae boss yn fatha be ffwc mae'r advert out of touch hefyd yn dweud Gwan, esbonio fi faint out of touch ydw i pan dwi ddim yn 100% just out of touch cos oedd o'n just yn baffling mae o'n so am un peth mae o'n troi pob i cael yr un llais dwi'n am actually representio ansawdd a gwaith y boi yna a so mae'r boi yna am cael get away efo bod yn shit yn y job lle mae rhywun arall sy'n actually gweithio'n galad yn actually trio neud i hynna'n y well yn y swydd yn mynd i cael un anoddach achos mae'r boi yna just yn pwysio bwtswm i sownio'n glyfar lle dydio actually ddim yn gwybod beth mae'n neud yn tydan i gyd mae fel filter to'r filters i gwymab chdi ChatGPT rhaid yn filters i dy written presence di o peth ydi so di cym o ffain so mae'na pobl di neud i fi oce os ti'n os ti yn straffaglu efo gallu cael y syniadau yma allan os ti'n straffaglu efo fatha dyslexia neu dyspraxia neu dyn bod ti'n cael fath rhyw anxiety efo sgwennu pe bynnag ok fine I get it mae'n neud sens i fi ond eto ydy o actually yn neud pethau'n well ydy o just yn cuddiad y problem basically mae o yr wonderful oh my god come on Sions un drain clawr a mae y gallu siarad wedi diflannu y dywediad amdan dysgwch rwy'n i bysgota maen nhw'n gallu pysgota dros ei hun os ti'n prynu pysgodyn iddyn nhw ti'n mynd neud na lle mae'r ChatGPT sydd yn gallu rhoi addysg i ti neu sydd yn gallu pwyntio allan ti'n mynd hei ti weld yn cael trafferth efo hwn wyt ti di ystyried falle oes gen ti rwy'n dyslexic yn teulu ti wyt ti'n teimlo bod hwnna falle achos dyma di sut mae sgwennu ti'n datblyg yn adlewyrchu hynna falle neu ti'n mo ydy hwnna just yn fi yn bod yn pie in the sky optimistic Sioned ond mae just mae o'n mae'n dweud oce mae'n helpu chdi dysgu ydy o ddo achos be mae'n actually neud ydy just ti just yn handio fo ffi ti handio fi fysa hynna'n rhywbeth handi ddo os ti'n mewn dar efo os gen ti blant yn ysgol gynradd yn defnyddio Chromebooks neu beth bynnag a wedyn maen nhw'n gyrru a wedyn fod yr Chromebook na'n gallu adrodd nôl at yr adrodd dweud eich dylech chi edrych ar gwaith yr plentyn yma mae o'n dangos traits o dyslexia eich dylech chi wneud prawf rhywbeth fel na sydd ddim yn dod yn wynaf y plentyn dyna di lle mae meddygon yn defnyddio machine learning lot o ran darganfod tumours neu edrych mae sains cynta falle pethau mor fach bod doctoried ddim wastad yn spotio nhw ond mae gen yr machine learning gymaint o asedau yn ei brain a maen nhw just yn syml yn cross-reference diolch yn golygu generative unrhyw beth mae'n cross-reference so dyna beth i y breth yn gweithio os bod ti di actually di tynnu'r data'n iawn a bod ti di lablo'r data'n iawn a bod y data i gywir hollol unwaith eto ti'n gallu bod yn treinio ar fel ti god o feddwl bod nhw'n probably di sgriper rhan fwy o Reddit i gael os mae cachu mewn cachu achan cachu mewn cachu achan mae hwnna'n disgrifiad o show ni basically hwnna di actual tagline arall ni hwnna di'r un sydd ar gefn yr album cachu achan no I don't like that because gen ti fel human centipede kind of stuff no I don't like that so Basilic position Mae just Michael Palin yn popio fyny yn ôl name dwi'n ei hen i chi dwi'n gwybod just move on Mike it's fine just cer ar trains i'r ôl arall exactly so gedde dyn ni oedd bod ni'n speedrun yn newyddion AI o ran headlines a stuff Apple
Apple yn trio dal fyny. Da ni definitely di speedrunio. Shtwan, granda, ond fain. Guys, chi'n gallu skipio, mae'n oce. Dyn ni... Mae'r breadth, y depth a'r cyflymder dyn ni just methu dal fyny. Dyn ni'n gallu reportio'r stwff, diolch fel bod ni'n reportio, ond yn y blynyddoedd cyntaf, ti fel, mae teclyn yma di dod allan. Mae teclyn yma, yes, dwi'n bod yn trio hwnna. Dydyn ni ddim yn gallu trio hanner y stwff yma. Ti'n yn gallu fel amgyffred lle mae'n mynd i fynd nesa chwaith na. Fath ar Google AI glasses. Ia, wel, o'n i'r rheina'n do. Nath chi wylio'r fideo? Ond o'n i'n cweith deall oedd o ddim... So, yna fideo goggles, new AI glasses, Android XR. Ydy hwnna ydy o'n pistig? Chos di o ddim yn dod o official Google channel. Mae o'n official Google video wedi cael ei sgripio gan rwy'n arall. A di reid at ei gilydd. Lle mae The Verge a pobl eraill wedi cael gwahoddiad behind closed doors i testio fo allan a falle. Ac be oedden nhw'n siarad amdan yn eitha disturbing yn ôl. Ti'n cofio'r advert na lle o just fideo di cael ei wneud i fyny efo ti'n wisgo'r spectacles. Mae'r adverts yn popio fyny bob man. Minority reportio chdi. Yn crien yn rhywbeth oedd yn dod off bus ac oedd o fatha na chdi cymeriadau ma gyd. A'r farchnad wedyn, Ond mae hwn yn slightly wahanol i'r Meta Ray-Bans lle mae yna sgrin bach yn cael ei adlewyrchu fwy fel be oedd y Google Glass, mwy fatha hwnna, ond ydych chi'n cofio, nath ni sôn blwyddyn yn ôl, nath Google demonstrate i fod mewn advert o spectacles oedd yn neud live translation o bobl. Do. So nath nhw'n neud y demo yna eto efo hein, ac yn mwy am nhw'n dangos y stwff yma, fwy dwi'n meddwl, vaporware ydi o. Ond apparently nath y pobl ma The Verge and Gadget o felly, nath nhw actually cael trio allan. A wedyn, oedd y pobl oedd yn gaidio nhw trwy'r the spectacles ma, yn deitha nhw, how about you ask the glasses what's the name of the yellow book behind you? So tra ti efo'r lenses ar ffrynt y spectacles fod oherwydd fod y person a di gwisgo'r spectacles a di edrych rownd y stafell cynt, mae'r spectacles yn cofio be oedd y llyfr tu ôl i chdi. So oedd yr pobl oedd y sgwennu'r erthigol yn deud fod oedd nhw'n dechrau mae'n eitha freaky fod does am byd yn mynd i fod yn private am fod dyna oedd yn neud y glass holes ma, fod oedd nhw'n meddwl mae pobl yn ffilmio fi constantly, dyna pan fod nhw'n cael a mae hwnna yn cofio bob dim wedyn. Ti'n gwybod so dwi di big fan o Substack Lenny, so dwi'n dynes newsletters rwan mwy nag ydw i'n dynes dilyn bobl ar Instagram neu pam pawb ar Substack dwi'n mynd pawb ar Substack it's just dwi'n licio'r vibes rawna. Mae'n a lot o randoms, mae'n a lot o stuff sy'n teimlo fel blogs i like 15 mlynedd fel just blogs ydi o dwi'n lyfio blogs sy'n dod i ffôn chdi I know, Substack, clyfar a ti ffordd i gael like £5 billion company just neud blogs sydd just actually like noed newsletters I bobl ond cwpl o creators sgwenwyr draw fyna Jessica Defino un o'n nhw a Emily dwi eisiau deud Emily Kirkpatrick ond dwi ddim yn 100% siŵr am hwnna os ti'n atgoffa fi neu check y link so mae gen nhw ma nhw'n commentators un ar ochr prydferthwch neu harddwch a un ar ochr ffasiwn ond mae Jessica Defino yn fel establishment person harddwch cos mae hi just fel like mae on it efo'r anti-capitalist marchnata bullshit mae hi just fel mae'r ffordd mae bobl yn gwerthu quotes harddwch I chi yn psycholego mae'n really delifio fewn I fel seicoleg cyflwyno dy hun i'r byd a be wyt ti'n neud I dy hun especially fel menyw fe wyt ti'n neud I dy hun I sgwisio dy hunan mewn I bocs o fod yn dderbyniol a'r
basically yr gwaith, yr hard physical labour sy'na, os wyt ti wedi cael dy nodi deda fel person clws i gadw, like, mae hwnna, ti di ffindio'r ti ar yr high watermark wedyn, so ti'n slipio hwnna, mae dy status di mynd la, mae'n sgwenni'n gret amdan y stwff yna, ac oedd hi'n sôn amdan, a Elmi Kirkpatrick hefyd o ran yr ochr ffasiwn, amdan sut mae glass holes basically yn mynd i fod yn gwneud, mae bobl yn mynd i fod yn dechrau cael fashion sydd yn obscurio ei hun, neu'n iwsio, ti'n meddwl, mae drag make-up rwan yn dod yn fwy o statement. Diolch yn statement harddwch, mae'n statement fel anti-harddwch. Mae o'n obscurio dy wyneb naturiol di. A fydd ffasiwn basically yn designed i weithio o fewn 2D surface camera yn hytrach na 3D bod yn y byd go iawn. A sut da ni fel... Dwi'n mynd i normals yn de, like, dyn ni dal yn sort of bound i fyd 3D lle mae'r pleser mae actually siarad, chos dwi'n siarad efo chi'ch dau ar 2D screen, mae'n weird, like, a pan dwi'n gweld chi yn y byd go iawn, which mi fyddwn ni yn dros y gwyliau yma, excited botch, mae o'n adjustment i fi, like, Iestyn a Bryn actually mae fel gweld Peppa Pig in 3D. Mae gwyneb hi'n flat, ond mae hi hefyd yn cael ei projectio yn 3D. Mae'n fucking weird. Mae Sioned actually neud i ni ista o gwmpas am rhywfaint efo fatha ffram gwydr o gwmpas ni. Tan dwi'n rhaid bus yn glist iddi a wedyn. Na, dwi'n gyrru fel 3D mapping drones round just i brofi i fy hynna'n bod nhw actually yn 3D object. So mae hwnna mor ddiddorol hefo sut wyt ti, like, mae fashion wastad ar y cutting edge o cyflwyno dy hun i'r byd, rhywun peth efo harddwch i unrhyw genders o ran, mae facial tattoos yn mynd i fynd yn fwy o beth lle wyt ti just yn mynd i trio obscurio pwy ti'n neud, ti'n just mynd i tatwio QR code mewn i dy wyneb i SQL injectio glass holes. Mae Cyberpunk 2077 kind of had it right o ran body modification a fel lle mae hwn yn mynd â ni. Falle ddim i'r i rhan fwy o bobl, a falle dwi'n gweld yn dod yn mainstream yn fel... Be oedd y Bryn, eich wedi dweud hwn am bod ni oldie timely. Y gentleman's balls na yn y hen dod eich, oedd chdi'n gorau reid masg i fyny o flaen dy lygad di. Be oedd pwrpas hynna? Sexy times, de? Wel, masquerade ball ti sôn amdan. Fatha rhyw just fatha air of mystery, fatha sort of enchanting, dwi'n gwybod, siwr o'na bwrpas iddo fo'n sgrem clem beth. Eich neith nhw ddod o hwnna nôl. 100%. Hwn di peth diddorol ydi, so mae'r treala di bod, dwi'n gweld, mae'n un Gardydd facial recognition system i'r heddlu. Mae gen ti hefyd, dwi wedi gweld trails yn y gwmpas y Llundain, lle mae'r polis yn setio fyny mewn ardal efo cameras ac sganio pob sy'n mynd heibio, cymharu nhw i bas data bobl sydd yn gwmpas a dweud, pwy ydy'r person yma be maen nhw'n neud. A be mae'n mynd i fod i ryw radd ydi wedyn, push wedyn tuag at... Wel, mae'r system nhw am wneud yn Gaerdydd, dwi'n meddwl, o'n i darllen y papur o'n nhw sôn fod nhw'n polis gallu stopio chdi tynnu dy lun di efo uned sgyn nhw'n ei llaw a dweud pwy ydy'r person yma a ti'n cael maen nhw'n gwybod y syth bin. So fyddech chdi fydd pethau fatha so gochynio dy wyneb di ddim yn dderbyniol, fydd pethau fatha jyst mynd o gwmpas dy fusnes heb neb. Mynd â chdi syth fewn i'r thing digital ID cards. Go on, quick ta. Just a quick dive in. Am fod
Dwi'n gwybod lot amdan hwn, ond yn ôl pan oedd Tony Blair yn rhedeg gwlad, mi oedd o eisiau dod â digital ID fewn So be mae wedi bod yn rhywbeth sydd wedi bod yn sort of meddwl yr llywodraethau esbonyddodd ydy'r syniad ma o creu un ID canolog ar gyfer systema y llywodraeth. Chos y problem mawr sgyn y llywodraeth ydy mae gen nhw gyn bob un adran bas data ei hunan. A mae'r blynyddoedd lle maen nhw wedi tynnu bob dim i'r canol, pwysio bob dim allan i'r regions, tynnu bob dim yn ôl, tynnu fo mewn i hubs lleol, wedyn pwysio nhw'n ôl allan o beth. So dyma pa mae'r bas data ar NHS mewn gymaint o shit shape mewn ydy'r ffaith sy'n neb quite di actually cytuno. So mae un ardal mae dy enw di yn cael disgrifio mewn un ffordd mewn ffordd arall. Mi mae'n rei sydd yn... Mi o'n un achos hilarious yn ystod y pandemig lle oedd nhw wedi o'r un boi wedi cael llythyr i dweud bod o'n at risk a bod o'n gorfod o dam jab chos oedd i BMI o rhywbeth fatha 200,000 neu rhywbeth chos oedd y surgery di roi di daldra fo fewn fel 6.2 centimetres yn ytrach na 6'2" ac so mae stwff fel a so y syniad gyn Blair ar y tro oedd so nhw'n creu un ID canolog fysa bob dim ti'n neud wedyn efo'r llywodraeth sa fo'n dod trwy'r ID yna a'r syniad ydy wedyn hwnna fysa'r ffordd fysa'r llywodraeth yn gwybod pwy wyt ti so sa fo'n dy driving licence di sa fo'n dy passport di sa fo'n dy national insurance chdi bob dim os sa ti'n mynd i'r unemployment sa hwnna fysa dy ffordd ti'n cael bob dim mwy gyd yn mynd trwy'na sa ti ddim efo'r cartyn yna yn byd ti'n cael un byd ond hwnna ydy chdi wedyn i'r gymylliad a mae'r llywodraeth yn cysyn a wedyn beth sa'n digwydd wedyn ydy fysa banks wedyn yn mynd dweud oce ti eisiau cyfri bank dangos i ni dy ID di it's bach mirror-y stuff yn dyddio mae o ond dwi definitely yn y 50-50 thing amdano fo oherwydd ffac mae bywyd mor gymleth fel mae o ac wedyn ti'n just yn disgyn fewn i'r thing na ond fydd o just neud beth o'n haws fydd am fod o'n i yn y doctors amdan fy mhenglin a fy nghefn thing ddoe ac so nes i ddeud nhw gofyn nhw nes ti ddarllen nodiadau fi amdan tywod, hanas fy mhenglin a dweud mae mond yn mynd yn ôl hyn a hyn a dweud ges i llawdriniaeth arno fo yn 2002 di hwnna marno fo ond dweud na di oherwydd mae hwnna yn Gaerdydd ac mae hwnna ar wahân i beth yma ac yn yw'n ond dim yr NHS Cymru pam fod bob dim di gwasgaru dros y lle am fod dwi di symud rownd dydy stwff i gyd dim efo'i gilydd so dwi'n gorau ail ddeud fy hanas a ti'n gorau bod yn expert yn dy iechyd dy hun sydd yn anodd os wyt ti'n rhywun sydd yn stryglo ti'n gorau bod on it ti'n gorau cael y notes i gyd ti'n cael lot o'r bobl sydd yn mynd trwy triniaeth caled neu gyda anabledd hir dymor ti'n gorau bod dwywaith mor capable na just no mewn cerdded fewn off the street chos wyt ti'n gorau bod fel actually mae'r drug yma dwi arno'n interactio efo hwn yn wael so allai ddim cymryd a ti'n gorau bod fel manager micromanager mae hynna mor exhausting ti cos ti'n cwffio salwch neu anabledd neu iechyd meddwl rubbish anyway So mae Tony Blair di bod yn advocate amdan hyn ers blynyddoedd mae wedi bod yn dweud ddylun i wneud hyn a ddylun i trystio mwy ar technoleg mae Tony Blair Institute wedi papura diri Tony Blair Institute papura diri amdan yr possibilities of an AI-enabled future a ti fatha faint o bres sgyn ti di buddsoddi mewn cwmni AI just go asking for a friend a ti'n bod yr erthigol arall lle o'n dweud fod nhw digital ID for pubs and clubs in half victory for Tony Blair dwi siŵr dwi wedi darllen yr erthigol tair gwaith fan de
A dwi di dal ddim really... Oherwydd y ffordd maen nhw wedi strwythuro'r erthigol. A dydy o dal ddim wir neu sy'n ysbryd. So beth sy'n digwydd? So syniad ydy fysa fysa ti... Da ni yn speedrunio hwn wan, cofio. Pobl ifanc sy'n mynd i fewn i tu tafarn yn ytrach na bod nhw'n gorfod presentio fatha driving licence. Chos y peth ydy, yes, but... Di pawb yn mynd i ddreifio neu? Di pawb yn mynd i ddreifio, sy'n pawb yn mynd i driving licence, os gyda nhw'n ID wedyn i profi bod nhw o oed i gallu mynd i fynd i clubs a pubs a balli. So, be mae'r llywodraeth wan yn ystyried ydy'r ystyried bod nhw'n rhoi digital ID card iddo chdi. So, ti wedyn... Tatuio QR code, mlaen i dy chest. So... Binary Bryn code. Ie, binary Bryn code, ie. A so, wedyn ti wedyn ddim yn cael... So, ti wedyn yn mewn i ti tafarn, a mae'n dweud pwy wyt ti, mae'n wedyn ti'n dangos dy... Ti'n sganio bis chdi. Ie, ti'n sganio dy QR code off the phone, di mae'n dweud, ydy mae'r person yma i gorhen i cael paint, neu na. A wedyn mae'r heddlu'n gwybod, aha! Yes, ti'n menthyg ffôn rwy'n arall. Wel... Ei! Biometrics. Dwi'n cofio sôn am rhywbeth arno fo, fod os gen ti student ID card, mae yna ffordd ydyn nhw eich lincio hwnna i fyny i chdi hefyd, so fi wedi ddefnyddio student ID. Ond, really, be os ti yn un o'r outliers na, sydd ddim efo smartphone? Ie. Be os ti'n byw mewn ardal sydd yn cael ei hitio gan storm iddo hyd, a sy'n trydan yn 48 hours, ond ti really eisiau mynd i pub? Wel, hyn di'r pethau sy'n heb di cael ei ystyried a sy'n mae'r edge cases mae gyd yn cael ei weithio. Ond hwnna pan mae'n ddim yn half victory, chos mae'n symud yr stwff mewn i'r byd ifanc a mewn i'r byd yn dy fywyd cymdeithasol di, sydd yn wedyn yn neud o'n step yn gosach i cael i wneud wedyn yn y byd yn gyffredinol. So, yeah. So, okay. So, unwaith eto, gynnu ni ddim ateb, da ni fel observers ar blaned pell i ffwrdd yn trio achub genhedlaethau'r dyfodol rhag dystopia. Mae gyd yn mynd i fod fel lawnmower man. Dwi eisiau dweud lawnmower man? Na, they live. They live. Yeah. So ffilm dwi rioed i gweld, ond just... Dwi newid brynu hwnna, actually. Rowdy Roddy Piper. Oh my god, yeah. Pwy sy'n ei hwnna? Di hwnna'n John Carpenter? Ydy. There we go. Just... Dyna gyd y llai feddwl amdano. Anhygol o ffilm. It's prescient. Dwi'n byw na fo rwan. Guys. It's all good vibes all the time, yeah? Yep. Fe'n ni fynd i watching ffilm man, yeah? Ie, gwan then. Gyn i watching ffilm o'n gilydd. Gyn i watching ffilm o'n gilydd. Ffilm, a ni ddim ond, Christmassy ffilm. Ie. Gyn i neud rhywbeth gyn i neud Hot Frosty. Rhywbeth dam. Gyn i neud y Hot Frosty. A wedyn oedd yn fel, bach yn problematic fyna, bach yn pervy. Oce, no ni Red One te. Watch a Red One yn mynd. Bach yn pervy hefyd, but in a weird way. Dowch i ochr arall o. Dowch i watch a Red One efo ni. Dowch i gwrdd a y Santa, lleia Santaidd dwi rioed wedi cwrdd. A Callum Drift. Oh god. Dowch. Welwn i chi ochr draw. Diddly-doo. 497. 498. 499. 500. Let's go, Heavy. Yeah, got it. Looking strong, Nick. Go on, brush your shoulders off. Red One is on the move. Evening, ladies. What are you so excited about? Of course, your boyfriend's here. Okay. Who's with Red? Breach! Someone took Nick. We're gonna find him. I'm bringing in Jack O'Malley. He's probably the best tracker in the world. The guy's a legend. What am I doing here? Last night, Red One, also known as St. Nicholas of Myra, was abducted from the North Pole complex. Are you saying Santa Claus has been kidnapped? Garcia? What the hell?
You can't trust this guy. He's on the list. You don't mean... Yes, that list. NL4. Are you telling me this clown is a level 4 naughty lister? A level 4 naughty lister? Oh, is that funny to you? Hey! You're gonna help us find Nick. Come on, let's go. Grab a car. For what? You don't have a Wonder Woman action figure, do you? It's not how it works. Come on. There is much in here that is not of the natural world. Who's that? Krampus. What are they doing? They're playing crappish slop. I think if you don't need me here, I might just go back to the car. We need to prepare for the possibility of no Christmas. There's worse ways to go out than trying to save Santa Claus. We got snowmen! That was so disturbing. Interesting. My turn! Oh my god. Is my face still there? Yeah, you look good. Croeso nôl i The Fyd, lle mae pawb yn llawn muscles a hwyl yn Nadolig. Croeso i Fyd Red One. Wow. So, pam nathon ni ddewis hwn eto? Oedd Hot Frosty mynd i fod gymaint o hynna? Ti'n gwybod y geiriau dwi'n meddwl amdan pan dwi'n meddwl am hwyl yr wyl a ysbryd y Nadolig ydy Sean Corn ar weight bench yn deud wrth y chief elf i spotio fo oedd o eisiau mynd yn galed. Sgynna i byd yn erbyn Sean Corn yn edrych ar ôl i ddyn yn hytrach na yn fod y role model gwael na mae wedi bod erioed. Oh my god, da ni'n cychwyn hwn off. Shots fired. Yeah, shots fired, yeah. So ni'n gallu ffindio notes fi. Mae nhw'n llawn o, mae Jacked Santa neu fi'n flin. Pam bod Santa yn gorau bod yn... bench pressure gymaint yma Bryn yn gallu neud, wel, mae'n good thing. Peth ydy, beth da ni'n mynd dallt ydy, mae'r pobl sy'n sgwennu'r sgript ma yn hilarious. Right. Dal i fynd. Mae gyn ti The Rock, ti'n gweld? Right, yes. Sydd yn anfarth o foi. Dwayne Johnson. Dwayne The Rock Johnson. A wedyn gyn ti wedyn J.K. Simmons sydd ddim Good emphasis, Bryn. Sydd ddim yr un maint a The Rock. Ond bod mae wahanol o'r boi allan o Jamiroquai yn di. Ydyn union. Tasa'r boi o Jamiroquai yn hwn. Galla fod i bod... O'n i'n mynd i ddeg y cant o gwell. Na, mae J.K. Simmons yn gret. Ond... A beth hefyd, yn glasurol, dydy Sean Corn ddim yn berson cyhyrus. So... Falle bod o'n... Mae'n gorau bod yn gry. Gry, ond dim nesaf yn gyhyrus. Ond, dychmyga, yli ffynnu dio bod mae J.K. Simmons yn... J.K. Simmons? yn gryfach na The Rock boi efo load of muscles. Mae hynna'n comedy gold, Sioned. Mae o yn... Yli ffynnu dio. Gyda ni laugh mawr allan o y golygfa yna. Y basis o'r ffilm ma ydy yr gif pan mae Arnold Schwarzenegger a'r rydym cofio'r actor arall yn Predator yn gafal dwylo fo'i gilydd ac y muscles yn pwsio'n erbyn ei gilydd. Dylan, you son of a bitch. A mae'r ffilm yma di seilio ar hwnnw. It's based on a gif. Based on a gif, It's intellectual property. So mae'r ffilm yma, mae'r Red One, right? Mae na o leia 3 ffilm gwahanol yn digwydd o fewn y ffilm yma. Mae gen ti'r
all-American, the Santa has fallen shit ma. Mae gen ti ffilm amazing amdan traddodiadau paganaidd Nadoligaidd, a.k.a. 20 munud lle da ni just yn Krampus Town. Da ni'n dod mewn i Krampus. Best time ever. Mae gen ni hefyd ffilm amdan hyd a lledrith y Nadolig, Think of the Children, Ysbryd y Plant. Mae gen ni ffilm amdan tad a'i fab yn trio dod i nabod i gilydd, a mae'r tad yn rybys. Mae gen ni hefyd ffilm amdan amazing gwrach paganaidd y Nadolig. Mae hyn i gyd wedi cael ei smwsio fewn i ryw American fucking Amazon Timu machine. A mae Red One di dod allan. Os da chi di gwylio, wedi bod yn dilyn helyntion yn y loli ar hyd y blynyddoedd, mae'r stories yma i gyd wedi cael ei cyfro yn heini literally yn y specials Dolig i gyd. Special Dolig. Rhywun wedi penderfynu cymryd y 3 pennod maen nhw'n cyfeirio ato fo, mwsio fo efo'r gif na o Schwarzenegger ac Carl Weathers dwi wedi edrych. Carl Weathers, A roed o'r weights bench. A di dod i fyny efo rhyw plotline. Peth ydi... Mae plotline dyn y loli a dwi eisiau deud... Dwi'n mwyn cofio pa'n ydy'r Nadolig lle maen nhw yn cwrdd â brawd Sean Corn. Vaughan Corn, sef George Hughes, Come On My Field. Amazing. Cerwch draw i YouTube. Mae Ysbryd wedi upio YouTube game nhw considerably. Ac wedi geinio good chunk of... Mae stats nhw di mynd fyny. Dwi wedi sbio wan bod nhw actually'n cymryd sylw o YouTube channel nhw ac yn dechrau rhoi good stuff yn yna. Anyway, that's another tangent. So peth ydi... Maen nhw'n rhoi loads o dein o loli yn y fo. Oedd y boi o movie pitch meeting yn deud, fatha, Callum Drift ydi cymeriad The Rock. Mae'n elf. Jacked iawn. Jacked elf. Sydd yn enforcement, logistics, fortification. Dyna mae'r elf yn sefyll. Enforcement, guys. Enforcement. Lot o police language. Lot o military language. Wel, beidio di mae rhywun di deud fatha, da ni angen o swndio fatha... Da ni angen o swndio fatha, shield. So da ni'n gweithio nôl o elf i rhywbeth sydd yn neud dim synwyr. Do you get it? So mae'r boi pitch meeting yn dweud, mae o'n colli yr ysbryd yn y Dolig. Ydy o am ail ddarganfod o yn ystod y ffilm? Ydy mae o. A mae Chris Evans yn chwarae tad sydd ddim estranged dad a'i blentyn o. Ydy nhw am ail gysylltu yn ystod a dysgu gwir neges yn y Dolig yn ystod y ffilm? Ydy mae nhw. Mae o mor ddiog ac yn just... So, grandwch, o genna i'r vibes ma, wrth weld yr hysbysebion rhwng Caerdydd, a nhw'n galed ar yr hysbysebion rhwng Caerdydd, ac o'n i just fel, na. Mae hwn 100% yn edrych fel, fucking, dim daddy daycare, kindergarten cop a shite mae gyd o fel, the Americans are really strong. A shite mae gyd o fel, it's all muscles and enforcement. Na i sbonio i ti'n union pa mae'n teimlo fel o. Okay, go. Okay. Where is Red One? Does anyone have eyes on Red One? Mae wedi cael i sgrifennu, mae wedi cael director gan Jake Kasdan? Yes. Mae hwnna'n enw dwi'n teimlo dylwn i'n abod. Cyfarwydd o Jumanji 1 or 2 yr remakes efo'r Rock. Sydd ddim yn bad. Sydd hefyd peth ydi, mae hi'n tonally in comedies. Right. Oh my god, neth o cyfarwydd o Walk Hard. Fy hoff comedy. Dal heb di gweld hwnna. A dwi'n ashamed i ddeud heb di gweld hwnna. A gafodd i ysgrifennu gan Chris Morgan a Hiram Garcia, sef wedi ysgrifennu ar The Fast and the Furious movies, 6 trwy 10. Oh my god, a hefyd di wneud Black Adam, Red Notice, ac
bob un bullshit ffilm mae The Rock di wneud yn y Maen nhw'n The Rock guys. Yndi. He's my guys. Bob dim shit mi o di wneud yn y 10 mlynedd dwytha, including Baywatch. Yeah. So ganda, o'n ni isio, peeks behind the curtain, mi oedd yn amlwg hormonal seasonal anxiety fi yn peakio pam nes I watched hwn, ac yn I fel, mae siwr fydd o'n ffain, like, na. Hanner awr cynta, lle mae gen ti just jacked Santa a disillusioned Chief Elf, The Rock, sydd un heb clustia pigog. Mae hwnna'n erasure, elf erasure. Yn amlwg o The Rock, just fel, rei, dwi ddim yn mynd I wisgo clustia pigog, a ti fel, mate, what are you even thinking? Like, of course ti'n mynd I wisgo, na, di o ddim yn wisgo clustia pigog. O mi o'n pwynt eich na just, yr acronym di elf, dim bod o'n elf. Not even, na. Like, ys ti mewn ffilm, like, un, hefyd, dau, I bwy mae'r ffilm yma, cos mae'n 12 certificate. Oedd y kids wedi gwaith, oedd Lleuci di ffricio allan, cos di hi mynd yn 10. Oedd Lleuci wedi cael freak out efo hwn. Oedd o ddim yn comedy. Na. Oedd o ddim yn... Oedd o ddim yn anwyl, oedd o ddim yn... Oedd o'n byd, ac oedd o'n mor dros dy lle I gyd in terms of... Fel ti'n dweud, oedd y 3 neu 4 gwahanol ffilm yn hwn. A chdi fatha... Ac mae bob un beat ono fo lle mae'n fod fatha'n by the numbers fatha the standard. Wel, mae'r shit dad at Christmas ma. Mae Chris Evans just wedi penderfynu diolch yn mynd I neud ffilms da, rhagor. Diolch angen, mae'n just mynd I neud beth mae'n teimlo fatha neud. Just he didn't give a shit anymore. Mae'n teimlo fatha neud hwn. Doedd hwn Pres. Oedd hwn bad guy. Teg. Dwi'n mynd trwy divorce yn ddiweddar? Peth ydi mi o di bod yn typecast fel Captain America as mor hir, mi o just eisiau bod yn shitbag. Na, nath o Knives Out, ac oedd o'n grit. Mae'n mynd unwe hynna. A mi o'n cael neud fel be bynnag mi eisiau wan, so diolch really poeni o'n. Sioned, pwy yw ti ddeud wrth Chris Evans bod o'n shit? Teg. Peth ydi, be dwi'n eitha sicr ydi, na Chris Evans wneud hwn chydda Ryan Reynolds dweud na. Fudge ti. Chos dei fi gwachad y ffilm na, bod ti ddim yn gweld Ryan Reynolds yn neud bob un single tamad ono fo. Ie, hwnna beth ia. Cytuno. Os y Ryan Reynolds heb di gorau neud Deadpool, so mwy na thebyg wedi neud y ffilm yma. A mae hwn yn rhy Ryan Reynolds I Ryan Reynolds. Exactly. So, gadewch ni fynd trwy ddefo. So, ni'n lyfio darllen notes fi ddeithio chi beth sy'n digwydd yn y ffilm ma. Ond gesiwch beth, dwi wedi colli notebook fi. Foreshadowing oedd hwnna. Chris Evans yn Deadpool Wolverine, cofiwch. Oedd. Ia, ond oedd o ddim yn y whole thing na codd. Fi wedi gweld Deadpool Wolverine. Oedd o'n... Spoiler. Gymaint o spoilers, dwi just eisiau gweld Welsh Pool. Hwna'n gret. Nes i actually chwyrthu'n out loud pan nes i weld. Nes i lolian. Oedd o'n gret. Anyway, so da ni'n cael dechrau, da ni'n gweld, mae Chris Evans yn torri mewn I ryw earthquake monitoring lle mae gyda fo fatha mousetrap like bit lle mae'n setio off mor glyfar. Mae'n mor glyfar, mae'n gallu gweld faint o shit di pobl, mae'n gallu setio off. Mae basically yn black hat penetration tester. Sy'n swnio'n rwd, ond di o ddim mae o'n technical thing. Mae'n very technical. Is that the name of your contraceptive? Mae gen I the rock bach yn y mynd. No, you're not coming in. Ac... So mi o'n plantio rhyw bug ma iddo fo gallu detectio seismic anomalies. A wedyn... A da ni'n smash cutio wedyn I Philadelphia I ryw mall ma lle mae pob yn bod yn shit I gilydd. A be gyn ti di... Cos mae'n dolig. Mae'n dolig a mae pob yn shitbags. A mae nhw'n gyd yn awful o bobl. Dyma yr unig sy'n heblaw amdan un gwrach a un manager lle mae yna a evil ex-wife lle mae Oedd hi yn evil? O gwmpas y lle. Oedd yr ex-wife
oedd hi'n bygio fo. Oedd hi'n ffonio fo. O hyd yn dweud, hey, you're a shit father, Chris Evans. Sorry, dwi'n agor y Tony Port i fydd o'r Stilton ma. Apparently mae Sean Corn yn licio mynd allan i'r malls i fod yn Sean Corn. Ac mae'n YouTuber shit bag yn troi fyny livestreamer yn trwy cael Santa i wisgo i t-shirt o. Ac mae'n gyd yn symud fatha fod i'r president, fatha red ones on the move, fatha beth. A wedyn maen nhw'n cyrraedd yr airbase mae'n fynd yn ôl adra, a dyn mae gen ti'r reindeer a'r sleigh. Gadewch i ni stopio ni roi fan hyn. Dyma di beth lle dwi eisiau yn gyntaf deud, mae hwn yn great exemplification. Gwair da, diolch yn bodoli. O'r sgwenwyr ydy gweld memes ar internet sydd yn esbonio bod ceirw gyda cyrn yn fenywaidd. So mae rhaid bod ceirw Santa i gyd yn fenywod cryf. Hefyd, yes, dwi eisiau ti ddod o fewn hwnna, be ydw ti'n meddwl o'r visual effects ar y ceirw? O'n i'n eitha licio nhw. O'n i'n licio'r ffaith fod nhw'n masif. Oedden nhw'n jacked hefyd fyd yn dod nhw. Nhw'n fudging huge. Oedd. O pawb yn jacked yn y peth. Mae hyd yn oed bod i ceirw. Oedd y ceirw'n gweithio'n dda, o'n i'n meddwl. Dwi'n credu human growth moment. Mae rei effeithiau yn y ffilm oedd ddim yn gweithio mor dda. Oh my god, yr mini-rock. Cera ni trwy hwnna'n munud. Ond o ran y ceirw, oedden nhw'n dan dda yn y shot ac oedden nhw'n gweithio ac oeddech chi'n teimlo yr sense of scale na fatha, dwi wedi gweld ceirw fel hyn o blaen. Mae hwn yn ei weld yn special ac yn wahanol ac yn, magical de. Licio hwnna. Oedd hyd yn oed yr effeithiau pam oedden nhw'n rhedag ac oedd fatha Rainbow Road type vibe iddyn nhw'n rhedag. Oedden nhw'n creu Bifrost i hynna'n. Bifrost i hynna'n, Lyfio fo. Absolutely lyfio. O'n i'n lyfio sydd oedd i cyrn nhw yn fflamio hefo hyd a lledrith. Oedden nhw'n majestic ac o'n i'n lyfio nhw. Majestic AF. Majestic AF, giant girls. Big girls, love it. O'n i'n licio hefyd yn y dechrau y ffaith fod Sean Corn yn cadw in touch efo'r bobl de. Being a mall Santa. Ond be gathen ni ddim, o'n i'n siomedig oedd, gathen ni'n Sean Corn yn siarad dim un iaith arall o bol Saesneg. Fatha Miracle on 34th Street. Doedd y Sean Corn yma ddim yn Sean Corn i'r byd cyfan. Oedd o'n American Sean Corn. Na pam oedd o'n mynd i'r gym, na pam oedd o'n jacked, na pam oedd o'n cael ei trin fel y president. American, super cool. It's America but make it Santa. It's Team America, the Christmas movie. Come on, man. Because America sy'n ei pob peth yn right. Oedd y wrach, oedd hi'n Icelandic. Oedd Krampus yn Almeinig. So mae'r da ni'n cytio bethau. So mae'r bobl drwg yn torri mewn i'r North Pole efo'r a maen nhw'n edrych fel bloody NPCs allan o fel like Call of Duty fel oedd gyn ti Kiernan Shipka se oedd y grach Gorilla hi oedd Pa'n deud i henw hi Bryn mae'n gallu clywed ti hi oedd Sabrina o The Beth Adventures of Sabrina. A hi'n cael bach o hwyl efo fo. Ond so mae gen ti... So mae Santa cael ei nabio. Yndi. A da ni cael... Pan dod hi'n ma'n gwybod lle o Sean Corn yn byw? O, dwi'n meddwl i'n gwybod, oedd hi'n methu ddim nesol i'n ffindio'r cech, oedd wedi cael ei cuddiad mewn... Ond fod os mae hi wedi bod yn partner... Krampus a oedden nhw'n byw fe'i gilydd ag all that. Pwy awyr? Plot holes. Y plot holes. Y plot hole fwy ydi, pan bod na ddim airtag ar Sean Corn. O, be ni'n hefyd... bandio mwisg Apple Watch. O, peth hefyd i fi oedd, mae'n lot o...
dwi'n meddwl hwn yn cysylltu nôl i'r ffaith na pobl di sgrifennu Fast and Furious ydy'r pobl sy'n sgwennu'r thing ma. Does am un o'r action sequences actually yn meddwl i'n byd. Achwanegu, mae'r un peth o musicals lle dydy caneuon ddim yn achwanegu dim byd i'r stori. So, mae gen ti'r action sequence y chase mawr gynta lle mae The Rock yn neidio allan o'r fatha'r 1,000 feet in the air ac yn redag o'r ôl rhyw armored tank anferthol ma sydd yn... Oedd o dipyn bach yn CGI to the max hwnna. Ac oedd o bron yn 5 munud o sequence Ond mi o'n i'n licio'r payoff yli. O'n i'n licio'r ffaith fod oedd na neb yn yr escape car a fod yn gweld drone yn mynd off a wedyn fo chdi'n ffindio allan bellach lawr lein, he's still at the pole. O'n i'n licio hynna. Ond do'n ddim peril, do'n y chase yn ei hun yn meddwl i'n byd. Sa ti just i dangos y drone yn hedfan o fo'n gweld just yn mynd bwff off i'r... So union yr un effaith in terms o'r stori, doedd yn adio i'n byd, oedd o just yna i llenwi 5 munud a just cael fatha... Sydd yn ffain i blant. Action sequence i blant oedd o. Ond yn pwynt... Dyn nhw'n angen y pedal ar danger yn bod o'n plant. Am fod Dwayne The Rock Johnson ddim yn human yn hwn. Mae'n Christmas film yn dydio. A mae Christmas films... heblo amdan falle Violent Night. Efo potia paint yn cael ei waldio yn erbyn gynnydd o pobol. Bricks yn ei pen yn ôl. A wedyn mae yna blowtorch yn ei balls. It's a Christmas movie. Yr whole sequence Krampus slap na, do hwnna ddim hardly i blant. O gyn ti yr bit lle maen nhw'n mynd lle athw i... yr iwynus yn hwla Bora chdi a di gyn ti'r sequence na lle mae Nick Kroll yn cael ei possessio di hwnna hardly blant oedd hwnna'n fucking funny oedd ni chwerthin ar hwnna de oedd ni methu dallt be ni methu so Nick Kroll yn comedic actor, an improviser. Insanely dalentog. No, absolutely, mae'n gret. Mae'n ffantastig, mae'n a boi John Mulaney yn chwarae fi gilydd. Mae'n gret a fi gilydd, werth gwylio. Yn ôl, y lleici fel, fod i llais y mochyn ar syng, ac yn i fel, well, of course, fod i llais y mochyn ar syng. So mynd o wan yn cael ei possessio gan y gradd. A goffodd lleics gael bach o moment efo hwnna. Oedd hi just fel... Cos oedd o'n actio rhy dda, oedd o fel... So hyn di'r peth, oedd hi'n siarad yn quote-unquote normal, ac oedd o fatha mae bennod dechrau spinio gwmpas. A ti fatha... Oedd hwnna'n ffyn. Ond oedd hwnna'n ffyn hollol wahanol i... oedd nhw'n mynd efo'i gilydd. Dyna di'r holl broblem efo hwn. Mae yna bits o hwn lle o'n i fel, credigol iawn, diddorol, ond na. Os ys nhw nath yna jario fi am eiliad, ond o'n i'n meddwl fatha, os ys nhw heb di cytio iddi hi, a di cadw hi yn y cefndir, a just cael o'r siarad, dwi'n meddwl sy'n edrych mwy o sens. Ond mae just lot o bits bach fel a wedyn ti wedyn yn ychwanegu'r bit o'r mini rock yno fo a ti fatha be ffwc sy'n mynd ymlaen o'r ffilm cos mae'r mini rock just yn edrych yn fucking shit so mae rock efo power i droi'n tiny unwaith eto Diana Lolly Powers Diana Lolly Powers ag so, a hefyd, mae wedi cadw yr theori o... Ant-Man. O Ant-Man, lle mae'n gallu cadw i momentum. Tapio, mae fel... mae'n... be di'r gair? Mae gen o ruby slippers yma. Cicio heina. A so, mae'r whole sequence wedi lle mae'r snowman yn troi fyny.
Ie. Wanta, mae'r snowman fight eto. Da chi'n neud quick run-through o'r ffilm ma, ta be? Am fod da chi'n methu allan ar y trolls a bob... Sgynna'i'm notes. Internet trolls. Ie. Trolls. Ie. So nath nhw trio ffeindio allan, sut mae nhw di gallu mynd ar ôl Santa? Mae'na rhywun wedi hacio mewn, a mae nhw'n dweud, mae'r trolls yn chwilio trwy'r internet. A mae'n cytio... Literally trolls. Achos nath yna gymryd eiliad i syncio fewn i fi. Mae hwnna'n actually funny. Mae'n funny, dio. Mae'r trolls actually yn trolls. O'n i fully invested yn y stori ar y pwynt yma, Sioned. Literally. O'n i... Be a peth yw ydy, yn gyda Lucy Liu fel head o Mora. Lucy Liu, oedden nhw just fel, what a waste. Drian, ddiolch. Mae hi'n cyfeirio i Mora fel Multilateral International Organisation. Enai. A peth ydy, so ni fatha, mwyn o swnio fatha llon ceg, a swnio fatha, be ffwc mae'n swnio. So mae'n edrych i fyny multilateral, chwi gyda rai be oedd yn actually feddwl. Mwy na un grŵp, mwy na 3 grŵp neu glad. Well, I suppose. So multilateral international organisation. Yeah. So, os mae multilateral... Bryn. Mae'n dod yn international, Ond, hwn di'r sein o movies di pisio fi off. Chys, dwi'n mynd i fewn wedyn... Ti di mynd yn... Dwi'n mynd i'r weird swan, a dwi'n mynd fatha, be ffwc mae'r ffilm ma'n neud. Dyna beth yw, sa ti'n madde gymaint o hyn i ffilm, sa ti'n meddwl, rei, dwi fewn hefo chdi i ffilm. Mae The Rock, dwi'n mynd i allu i boblogwr iddo, chos mae'n charisma vacuum. Dydy o, heblawn pan mae o'n bod yn mawi, mae'n cael hwyl yn bod yn mawi, mae'r gwynab tîn mo'n neud, mae y ffordd mo'n actio quotes serious yn dead. Hwna, diolch hyd yn oed yn neud eyebrow yn hwn, mae'n fel, dwi'n mor serious, cos dwi'n gofyn am ddiffyn Sean Corn. Ac o'n i just fel, mae'n cymryd hanner awr off i fynd am ffag ar y balcony, a wedyn, maen nhw wedi colli Sean Corn. Oedd o just fan na'n spotio Sean Corn yn neud i bod i bench presses a stuff. Mae Mora yn rhywsut hefyd efo connection i'r kings and queens and prime ministers of the world. Of course. Eich Dolig ddim digwydd. A ti fatha... Sut bod Dolig... A peth ydi... Mae'n gymaint o beth diddorol, fatha elfenna bach ma. So, y busnes ma'n mythologisio, yr American mythologisio o'r celwydd mawr, sef yn Nadolig. Dwi wedi bod yn amlwg iawn yn teulu ni, yn teimlo'n sos iawn am y celwydd. Hang on, Sioned. Ti'n mysio bod oedd ar vicar na? Yn y Times. Yn y Times, oce. So, da ni fod yn ofalus iawn beth da ni'n mynd i ddeud. Wirioneddol, ar y mount o'r hegi da ni'n neud. Os ydy unrhyw un yn gwrando ar hwn... Gen Z yn gwrando. Maen nhw'n gwybod beth wan i fod. Gen Z ddim. Maen nhw'n just i bod feipio ti allan bob tro mae nhw'n di dweud unrhyw beth am Sean Corn. Just mynd angen mynd allan. So na, ond iawn. Celwydd. Americanaidd consumerist. A maen nhw'n trio amddiffyn hwnna a bildio rhyw fath o mytholeg nhw hynna'n allan o'n efo. Pan mae'n mytholeg arbennig paganaidd, dwi just yn gweithio di fari Lwyd droi fyny yn hwn, achos dwi'n mynd gwybod os da ni wedi cyrraedd Krampus Town. Dim eto. Ond, oh my god, mae'r ffilm yn troi fewn i y ffilm dwi eisiau gwachod yn Krampus Town. A mae'r beth diddorol yn y bit o'n chos ti'n mynd i fewn i'r mytholeg yn gwannol... Ond sy'n neb yn siarad Almeinig, sy'n neb yn cydnabod bod hwn actually yn thing yn Awstria. Ti'n mynd i feddwl? A so, maen nhw'n pico, fatha maen nhw wedi darllen y Wikipedia summary ar gyfer y peth. Ac... So maen nhw'n mynd i fewn, so maen nhw'n mynd ar fatha Where in the World is Carmen San Diego fath o beth i tri ffindio y gwrach fel maen nhw'n galw hi. Cos ti'n mynd cael deud enw hi, cos mae'n ffindio chdi. I plan hi, a dwi'n meddwl mae hwn ydy hanes y gwrach yn yr mytholeg ydy ffaith bod nhw'n trio Cosby pobl drwg.
So Nadolig pwy mae'r gwrach yn dod allan o ta? Dwi'n mae hi actually, mae'r cyfeiriad... O, gan edrych i fyny, dwi eisiau deud fel Icelandic neu rwy'n, dwi eisiau deud rwy'n rhywle oer. Bear with, siarad i am y ffilm Bryn, dwi'n mynd i... Oce, os di edrych hwnna. So, ie. Waw, mae hi do fyny, ie. So, y plan hi ydy, mae am defnyddio yr snow globe arbennig ma i trapio pob sydd ar y naughty list. Am byth. A mae pob ar y naughty list am cael ei trapio am byth. A mae'r byd am bod yn berffaith, chos mae pob drwg am cael ei trapio am byth. So, mae'n gret. Ie, be'n o ali. Mae hi mae wedi cipio Santa. Mari Lwyd oedd yr un yn de yn y loli oedd yn neud hyn. Oherwydd oedd hi yn teimlo fatha pam fod Nadolig yn cael gymaint o sylw a di'r flwyddyn newydd just so neb yn poeni amdano fo tan y diwrnod ma'n digwydd a wedyn mae'n just fatha brach os o neb yn mwynhau does o'n build-up na'n byd so oedd hi just eisiau cymryd o'r wrth y Nadolig a cael bobl i ganolbwyntio ar y flwyddyn newydd a beth sy'n special amdano fo. So mae Wikipedia the myth of gorilla in 17th century poems Icelandic about gorilla, she's generally represented as a hideous and greedy troll-like crone who wanders between human settlements and demands charity from those she encounters, often asking for naughty children. Da ni'n mynd i ddod nôl i crones. Dwi'n credu bod na camdriniaeth enfawr o fel postmenopausal women wedi bod yn hanesyddol trwy'r byd i gyd. So, dewch i ni roi pin bach yn hwnna. A ddod ni'n ôl iddo. So, mae hi a Krampus probably, yn sicr yn ôl wedi bod yn canlyn trwy hanes. Mae Callum Drift a The Wolf. Dwi eisiau gweld y sexy Krampus gorilla film o Sky. Yeah. Thank you. Mae Callum Drift ac The Wolf, sef cymerid Chris Evans, yn mynd i Germany. Yn un di siarad amdan Chris Evans na. Diolch war siarad amdan. Rubbish da. Mae nhw'n mynd i byd y Krampus i gweld a'i fos wedi cipio Santa ac mae nhw'n troi fewn i mae o'n fanna'n dathlu Krampus nacht trwy chwarae Krampus slaps yw'r new chwaraeon yn tu ni mae pawb wedi bod yn sy'r Krampus slap ei hunan. Da chi wedi gweld o actually yn cael ei chwarae do ar YouTube mental am fod rwan dwi'n mynd i watch YouTube videos am dwi'n mynd cofio os nes i ddeitha chi pan o'n i'n Mexico oedd ar y sports channels actually thing o'n i'n meddwl bys efo fel rhyw thing ffermwyr ifanc na ma'n troio fewn i un o'r pethau na sports lle mae pawb yn dod iddo fo ac yn watchad sut i awt i syllafu Krampus slaps? Just a slap fight. Slap fight, a mae'n a professional, official peth. Right, hold on. So basically, dau person anfarth yn sefyll. Na, maen nhw'n syllafu fo fel hyn. K-R-A-M-P-I-S-S. C-H-L-A-P. Dyna exactly sut dyn ni'n gobeithio ddyn nhw'n syllafu fo. Gret. Krampus slap. Right, okay, carry on. Mae nhw basically fatha sefyll o blaen i gilydd. Mae nhw fatha rhaid mwythau i boch y person o'r blaen nhw. Wedyn mae nhw'n mynd yn 1, 2, a dyn whack. Ond sut wyt ti'n cael dewis pwy sy'n mynd gynta? Coin toss. Toss o coin, ie. A wedyn wyt ti just, sut wyt ti'n ennill? Just i'r llall yn codi? Methu cario ymlaen. Fatha boxing match. Actually teg mae'n anodd sense ti slapio'r ti just rhoi clusten i bobl ti slapio'r person arall tan ti'n concussion iddyn nhw mae'n infernal yndi a so dwi di mynd ar rabbit hole tra bod fi'n chatio fo chi ma' nhw'n mynd yna
Mae'n cael dal gen y Krampus. Mae'r Krampus slapped. Mae The Rock yn Krampus slapio. Krampus slap. Yn efo'i special... Cos mae The Rock yn special a diolch yn callu colli ffeit. Na di. Mae'n gorau cael yr union faint o punches ar Krampus. Stupid. So mae'n gweithio allan bod bod yr gwrach wedi trapio Santa yn North Pole. Mae'n mynd yn ôl, mae'n fight mawr, mae'r Krampus yn troi fyny yn y North Pole i achub y dydd. Mae'r gwrach yn cael ei dal yn y snow globes. Mae bob dim yn ffain, ond mae nhw 5 munud yn hwyr cychwyn yn y Dolig. So mae nhw wedyn yn gorfod neu speedrunio delifro'r presantau gyd. Ac dyma hynna, sy'n hynna'n dod i mini super parkour Santa sydd yn rhywbeth dwi'n rioed angen gweld eto. A beth i mod i cael seithi yn yr un ffordd mae'r VFX ar gyfer Quicksilver o'r X-Men movies. Wow. Sydd fel 15 mlwydd oed. Sydd so gyd ti y tight close-up efo fatha fisheye ar gwynab J.K. Simmons. Yep. Ac mae bob dim arall wedyn y blurred tu ôl iddo fo. A mae o fatha, so mae'r whole effaith ydy, mae o'n gwneud i hyn yn tiny, redag trwy yr duct i gyd i fynd i fewn. A mae'r presantau gyd i cael yn tiny. So mae o fath efo salt shaker yn dod boom, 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 boom. Tiny parkour. Tiny parkour Santa. O'n i'n keen ar effect o'na, yes. Dwi'n gwybod beth ti'n meddwl am Tiny Santa? Ar byd y pwynt yna, o'n i just fod whatever. Am fod, be nath sy'n i fi allan o'r effects gynta un, oedd y fan ice cream yn dod allan o'r dŵr. Oedd hwnna, oedd nhw ddim di matcho y lens neu rhywbeth ar yr... Diddorol. Dwi'n meddwl oedd focus point yr camera ddim yr un peth a be oedd yr actual ice cream van yn dod allan o'r dŵr. So oedd yr ice cream van rhy sharp i'r lleoliad ar y tywod. So oedd o'n sefyll allan a oedd o'n really jarring i fi. A wedyn nes fel, oh no, here we go. Ond o'n i licio'r y peth efo dynion hyfan, dynion eira. Lle, sut ti'n stopio nhw, di just basically tynnu'r car allan o'i trwy nhw. O'n i'n meddwl hynna genius. O'n i yn licio, oedd animation, yr eira, oedd nhw'n teimlo'n oer ag yn fel... Oedd. O'n i'n meindio y hi yn troi fewn i'r gwrach mawr, neu be bynnag oedd i'r troll mawr ma, yn dod o dan y bond type beth yn y diwad chwaith. Oedd o'n, fod hi'n dangos i gwir hi a fod o'n ultimately scary, ond eto, dwi'n meddwl oherwydd na ffilm blant, doedd o'n teimlo fath o fod na fawr o threat yn efo, doedd o'n llawer o berigl. A beth ydy, da ni wedi gweld ein cael waldio gwmpas gyn gymaint o weithiau mewn sequences sydd yn meddwl i'n byd i'r stori. Ti wedyn meddwl, wel, di hwn yn mynd i, mae'n rhywbeth arall yn mynd i ddigwydd, so mae rai bod mae'n rhywbeth rili gwirion arall yn digwydd, so da ni'n gorau poeni, di hein byth mewn perig. Exactly, fel yr whole business Sean Cartman, fel, o'n i'n teimlo, mae sgwennu, eto, dwi'n goffa fflagio hyn fyny bob un, da ni'n gwachod o'r ffilm sgwirion ma. Mae sgwennu menywod yn, well, mae sgwennu pawb yn one-dimensional, ond mae just... Like, Mae'n ddiog. Mae'r whole thing just yn ddiog. Mae gyd yn teimlo fod mae mor ddryd, ond eto mae mor basic a... Dwi'n mynd i ddechrau referensio gymaint o The Franchise yn bob un o'r ffilms ma da ni'n watcha. Y comedy
A ma'n Dionysi newydd efo basically behind the scenes ar pretty much like probably like Sony Marvel movie, dim hyd yn oed like top tier Marvel movie, mae probably ar un o'r fel Craven the Hunter type. 100%. A just y ffaith bod Madame Web. Dylen ni watch it. Okay, dwi eisiau watch it da. Pan ma'n dod ar rhywbeth da ni ddim yn goffa talu amdan. Mae'n ffain. Oh, Iestyn, come on. Ti eisiau watch it Madame Web. Gryda, ti di neud fi watch it Morbius. Gan i Fysa na gymaint o Morbius. Dwi dal yn gorfod, dwi dal efo mob i llai fyny fama. Just sticky cornels. Mae'n just bob, mae'n beth dwi'n neud, dwi'n methu cael y damn thing oma. Ond ia, na, mae o'n just yn... Os a ti di deud i fi bod nhw di mynd i ChatGPT a di roed scripts Fast and Furious i fewn yn fo, dweud, write me a Fast and Furious Christmas movie. Oh my god, ti'n iawn. Hwn fysa di dod allan. But Jacked Santa. Ia. Wel, yn gwrs oedd peth ydi, os ys nhw'n neud o fel Fast and Furious movie, fysa... fatha Vin Diesel fysa Santa. Oh my god. Dwi'n synnu bod The Rock ddim fel, oh my god, Santa di'r prif ran yn hwn, dwi angen bod y person. Oh yeah, na, chos beth ydi, o J.K. Simmons yn cael cysgu trwy'r rhan fwy o'r ffilm ma. I fod o'r ras, dwi'n eitha sicr o J.K. Simmons yn cysgu trwy'r ffilm i gyd. Ar promotion. Ar pob peth. Ond J.K. Scissors. J.K. Scissors. Just cwstio yn charm. Yeah. A i fod yn deg, charming. He's a charming man. Ond dwi'n rhaid wedi gweld Santa mwy disengaged, llai jolly. Oedd o'n mwy, oedd gen fo fwy o ddiddordeb, mewn faint o un wit oedd o'n racio fyny ar y bench na, nag oedd gen fo yn fel enaid y plant bach na, a rhoi'n hapusrwydd i plant bach. Doedd y dyn ma'n ddim yn boi oedd yn rhoi hapusrwydd i plant bach. No, oedd o just yn rhoi shite iddyn nhw. Oedd o fel, fucking Temu delivery guy. Yr unig person oedd yn really trio a di gweithio yn y ffilm ma oedd yr actor o Game of Thrones oedd yn neud Krampus. Oh my god, oedd. Am fod... Oedd gen fo gymeriad... Hwna, oedd y ffilm yn eisiau watched. Hyd yn oed yn y suit na i gyd, oedd o just fel... Oedd o'ch yn teimlo fatha, waw, hwn ydi y ffilm, man. A da ni eisiau mwy o hwn yn efo, am fod... Mae'r byd mae o'n byw yn efo. Mor cool. Dwi'n edrych ymlaen at y breakdowns o'r sequences yma, am fod mae o i fi, pan ma'n i watcha da, yn edrych yn faultless, am fod no way na prosthetics ydi hwnna i gyd. Dim i gyd. Ond dwi'n... So ni'n deud bod na prosthetics a bach o sglein a chwys a texture efo. Lle mae y special effects a'r VFX yn gweithio fo'i gilydd i greu rhywbeth amazing. Yn ytrach na lle pam gyn ti, os am byd ar set efo fan hyfynian dod allan y dŵr, a mae'r person yn gorfod dweud, da ni eisiau fan hyfynian dod allan y dŵr yna, ond da chi wedi gwneud un byd efo'r tonna i helpu fi, dwi just yn gorfod gwneud fan hyfynian dod allan o'r dŵr yna. Ia, beth i focal length y shot ma, dyn ni'n cofio. Be nath nhw roed am o'n headlock fatha rwbio i bennod nerd siarad am focal lengths fuck off nerd na, sgan ni ddim amser i feddwl amdan da ni really cool, da ni mynd i fod off yn bench pressio efo The Rock, so fuck you nerd. Okay, whoa, guys. Ond peth ydi, so hynny'n peth drist ydi, peth drist ydi, mae'na 250 million mae wedi gwario ar wneud y ffilm ma. Na, dda. 250 million. A 60 yna fo i'r Rock, dim ond o. Probably. A just mor ddiog. Mae'n y wastraff o Lucy Liu sydd yn gorfod delifro lines sydd yn fucking bonkers. A just edrych yn serious, mae pawb just yn goffod edrych fel gwynab tîn. O'n i yn flin bod ni di dewis o, just achos o'n i eisiau rhywbeth fel Last Christmas-y, lle o'n i'n gallu just mynd, what the fuck? Ar hwn o'n i'n gallu mynd, well, it's passably made. Dwi'n flin amdano fo. So yr un hefo Henry Golding a Emilia Clarke.
Spoilers. Mae hi di cael heart transplant. Blonde, beautiful lady o Game of Thrones. Was he dead? Nothing he watched at a time another He was dead at the time. But he's also He was Henry dead. Gold. Lovely. Dyn ni di watched cwpl o Henry Goldings? Ffilm fel la, ddech chi eisiau. Alright, okay. Ac yn i just fel, roi gwr hwn, falle lle chwerthin yn efo. Ond oedd o'n competently made, ond oedd o'n just boring heblaw am campus. O gen ni 3 ffilm oedden ni'n meddwl amdan. O gen ni hwn, Hot Frosty, a Carry On. Efo a Brush the Sound Taron Egerton. Acid James. Acid James, yeah. And the Ghost of Barbara Windsor. Carry On. Ni di roi hwnna fewn. Peth ydi... Mae hwnna i fod eitha hwylus. Well, Die Hard 2... Die Hard 2 rip-off o ddo. A peth ydi, oedd o'n rhywun peth efo, o'n i'n meddwl efo Gladiator 2, ti just yn meddwl, sgyn Taron, sort of really kind of visceral energy ar sort of gallu i edrych yn shit ac oedd gyn Bruce Willis yn y ffilm yna. A sicr ysdod gyn Paul Mescal ddim yr charisma o gyn Russell Crowe yn Gladiator i neud Gladiator 2. Shots fired, hot take. Hot Frosty oedd o fatha bach o sort of... Problematic perving, yeah. Rwy'n di adeiladu anatomically correct snowman. Oedd yn noeth. A mae rwy'n rhaid magical scarf yn efo. Mae'n dod i fyw. So mae'n dyn yn i... Dyn, ond efo meddwl plentyn. Weird, problematic hurt. So, hein oedd y 3 oedd gen i bod ystyried. A so, dwi'n meddwl... O'n i'n mynd yn mynd i fod yn ffantastig o ffilms ac o'n gyd efo problem o un ffordd neu gilydd. Ond oedd hwn, dwi'n cedi oedd yr modern Americanism ond efo, sef yr obsession lle mae pawb pretty much ar human growth hormone. Mae pawb dehydrated as fuck, just i edrych yn shredded, just i fod fel mae Sean Corn rwan yn liftio. Sydd yn ffain, tas y Sean Corn yn berson go iawn yn ei 60au. Ond di o ddim, mae o'n symbol paganaidd o ddigonedd. Be chdi meddwl o Kurt Russell fatha Sean Corn? Mae'n cofio dwi wedi gwatcher rheina. Yr vibes dwi'n cael ydi woodsman-y, kind of fit, ond ddim yn fel shredded. Diolch yn liftio. Diolch yn liftio, ond mae'n cario coed. Ti'n rhaid feddwl? Oedd o'n homely. Ti'n cario bales round. Diolch yn liftio for the sake of liftio. Dwi'n meddwl oedd o'n tynnu off yn well na JK. Oedd o'n rhadlon? Be dys y gair rhadlon? You what, mate? Rhadlon? Rhadlon? Checiwch eich thesaurus. Mae o'n rhad ac yn llon. Na, rhadlon ydi fel jolly, fel... cynnes, fel mae'r syniad rhywbeth rhadlon i rhywun rhadlon. Esti ysgol gwell na Iestyn a fi. Classic man. Yn y gogledd ma. Da ni'n agos i Lerpwl yma. Rhadlon ydi fel y prif gair bys ni'n defnyddio i ddisgrifio Sean Corn. Mae fel pan mae Goldie Hawn yn troi fyny, mae Kurt Russell yn rhadlon. Ai bet bod o. So ni wedi prodi Goldie Hawn, so ni'n hapus iawn. So peth ydi, dwi'n meddwl nath nhw castio J.K. Simmons just bod o fatha'n physically yr opposite o The Rock, so bydd o'n quote-unquote funny pan ti'n gweld o'n bench pressio bod lot mwy o bwysau na mae The Rock yn gallu codi. So mae o'n hen ddyn sydd fatha'n
edrych na beanpole, a mae The Rock yn stryglo i codi'r pwysau fyny. So, only funny di hynna, mae'n funny, hilarious. Only funny di. Dydy The Rock ddim yn stryglo na chdi o. Mae just yn edrych tymach yn fwy na gar. Dwi'n ffeindio'n funny, dwi'n edrych ar yr IMDb trivia page, ydy y ffaith fod cwmni production Dwayne Johnson ydy'r $7 pence? $7. Yeah. Ddim cwmni da productions, na? Nhw nath o di fyny efo'r syniad. A wedyn fod nhw wedi managio bartro efo Amazon fod Dwayne Johnson yn cael 50 million amdano fo, making him the best paid actor to date. The previous record was a tie for 40 million by Robert Downey Jr. for Captain America Civil War and Will Smith for King Richard. Richard, dynno. So, mae Dwayne Johnson wedi pitcho'r syniad yma a di cael y pres it's a grift. Amazing, ma. It's a grift. 50 mil... Mae o di cael hanner $100 million. A doedd o'n really actio. Na. Guys. Ddim hanner $100 million. Reit. Da ni angen symud i ffwrdd. Achos yr whole point o'r show ma, ni di dweud, gwni just neud show amdan y best things. A da ni di treulio good 3/4 awr rwan, just yn dweud, hei, be sy'n bod gyda y studio system Americanaidd, yr streaming studio system Americanaidd. So pidwch watch Rogue One. Na, watchwch Rogue One. Mae Rogue One yn gret. Pidwch chi'n watch Red One. Nes di enjoyo fo? On y whole, oherwydd y brain fi'n switched off, nes i'n enjoyo fo. Ond ti ddim yn neud notes o meddwl amdano? Na, dwi'n meddwl oeddech chi'n meddwl gormod amdano fo. Mae hyn yn... Yn yr un modd a Skeleton Crew Star Wars newydd, lle mae hwnna yn really yn aimed at plant, a dwi'n gallu channelio fo inner child, a fod dwi heb di tyfu fy'n y gwbl. Dwi'n gallu neud hynna, ond Mae'r rhaid i'n fod at least rhywfaint o consistency yn be mae'r ffilm yn trio. Ti'n dewis tôn, sticio'r tôn, I'm in. Gret. Ti'n creu byd a mae'r byd yn gyson yn ei hun. Di Bryn fi ddim yn mynd i fynd o'tha, be ffwc di hwnna, A so mae'n cymryd fi allan, dwi'n spotio'r shit mae gyd. Fatha dialog Lucy Liu Drian yn y thing ma. Y ffaith bod yr action sequences yn meddwl i'n byd. Mae'n just yna, just i llenni amser. Eto fel musicals sydd ddim yn... So ti'n creu rhywbeth fel o, I'm in, I'm with you. So dwi'n gallu neud hynna, ond mae'n... Mwy ofyn i chdi na mae o di fi, a wedyn mae Sioned sydd wedi fatha neud video essay fucking things, breakdowns a bob dim, lle fatha, I will analyse the fuck out of this, and it will not survive. Guys, mae gen pob text rhywbeth i ddeud wrthyn ni. Does dim, mae hyd yn oed ffilms ofnadwy yn siarad am amgylchedd ei gwneud nhw a'r byd maen nhw'n cael ei rhyddhau fewn ni, a sut mae bobl yn meddwl bysyn nhw'n llwyddiant a be maen nhw'n apelio i efo bobl. A'r busnes Jacked Santa na sy'n ffricio fi allan o'r body dysmorphia hogia, di hyd yn oed Santa ddim yn cael bod yn rhagor. Mae pawb yn gorau bod yn machine. Sorry, dwi wedi symud i ffwrdd o'r mic achos o'n i'n teimlo'n grac. Guys, gwni siarad am pethau da ni'n really joio. Neidiwch fewn, cos da ni'n cael gorio yn y flwyddyn, dim just y mis diwetha rwan, so da ni di treulio llawer gormod amser yr Red One. Quick rundown fyddi. Yes, come on. The 2024 best bits, yes. And 100 bits gwnwn ni roed ar TikTok, mae'n ffain. Be i ddechrau bo, am fod gyda fi gymaint o'n yno. Be di ffefryd chdi? Reit ar ddechrau'r flwyddyn, nes i weld Killers of the Flower Moon, Scorsese, anhygol y ffilm. Anhygol. Ydy o dal ar Apple TV? Yndi. Mae o werth i weld. Gyda fo lot i ddeud, mae o'n cael ei ddeud mewn ffordd
fysa ffilm critic fydda chdi, Sioned, dwi'n meddwl, yn derbyn ag... Ti'n ma be, swn i ofyn watch it, swn i'n misio watch it achos bod o mor drist, achos bod yr iniquity a'r horrible colled ar... Fedra i ddallt hynna, am fod mae DiCaprio yn efo eitha fail mwyaf ti'n meddwl amdano fo. A wedyn, syth ar ôl hwnna nes i weld Dune 2 oedd yn miracle in filmmaking o peidio fod yn boring ag oedd o'n well na'r cynta. Oedd o'n epic yn doedd. Hwna ti'n teimlo dros. Oedd o'n Jesus 2.0 ond oedd o'n gweithio. A wedyn, be ddod allan ar dechrau'r flwyddyn hefyd oedd The Making of the Creator oedd allan blwyddyn cynt. The Creator, dwi'n cofio hwnna. Ond mae'r Making of yn gres i weld sut oedden nhw'n actually, oedd o'n gymaint o run and gun film production lle oedden nhw just really film crew bach yn rhedeg rownd yn neud stwff yn hytrach na film crew massive yn danos be fyddach chdi'n gallu neud os ti am fod be oedd o di planio neud oedd dwi'n mynd i gwario minimal amount o actually on-set crew a wedyn gwybod dwi angen gwario lot mwy ar y post-production wedyn a be oedd yn bosib os wyt ti'n neud hynna a fod VFX ddim y dirty word o 2024 neu CGI animation di ond ti'n ma? Dyna dy budget di? So wedyn hynna di films fi Bryn, ti eisiau symud films, so Holdovers, The Holdovers. Dwi really eisiau gweld hwnna Dolig ma. Great o ffilm. American Fiction, yn un arall nes i really mwynhau. Hwnna'n really great. American Fiction, gosh, mae hyn yn gynnar yn y flwyddyn. Dwi'n mynd ti'n mynd trwy stubs ti gyd. Wicked Little Letters. Dwi'n dal i watch it Twisters, hefyd yn un arall nes i'n joio. Nes i cael ail-wylio The Italian Job yn y cinema lleol, oedd hwnna'n gret yn 1969 efo Michael Caine, oedd hwnna'n briliant. The Outrun efo Saoirse Ronan, oedd hwnna'n ffantastig. Nes ti siarad am hwnna? A ddiweddar nes i watcha Conclave efo Isabella Rossellini, Sergio Castellito Sergio Castellito yn ffantastig rhywsut yn gallu feipio yn sarcastically dwi'n really sure sy'n mynd o bosib ond oedd di manage yn neud o rhywsut oedd o'n ffantastig a hefyd nes i ddiweddar nes i ganol prawn a gwachio Wicked werth i weld os mae'r rhestr mae rhaid o sicr haid i fi ddweud o'n i di darllen bod o'n hirach na'r bod o'n part 1 yn hirach na'r actual stage production ond o'n i fatha dyn nhw actually heb di adio llawer o byd iddo fo fatha maen nhw di lliwio mewn un o ddau lefydd ennill chydig bach mwy ond otherwise mae o'n pretty much spot on efo be oedd ar y stage ac andros y ffilm mae Cynthia Erivo a Ariana Grande yn ffantastig yn efo mae pob arall wedyn yn lliwio fewn y byd o'i gwmpas nhw mewn ffordd gwych mae'n absolutely brilliant yn unmol a edrych ymlaen i part 2 so hynny oedd y ffilms really nath sefyll allan i fi dros y flwyddyn Sioned obviously ddim yn cofio dwi ddim yn sgwennu a fod ti ma'r letterbox nod come on Sioned 2025
Year of Letterboxd. The Year of the Letterboxd. Bryn, dwi'n edrych ymlaen at Letterboxd Year in Review fi. Hwna di highlight mis Ionel. Highlight mis Ionel. Monzo Year in Review sy'n helpu fi. Apparently dwi'n top 1% o'r bobl yn siopio'n pret. Dwi heb 1%? Apparently. Dwi'n y top 15% o bobl sy'n mynd i'r Llaner Chyn yn Llandrindod Wells. A Really? wrthych chi pam? Cys dwi'n mynd i'r Royal Welsh, dwi werth y flwyddyn, dwi'n mynd i'r Royal Welsh yn yr had, dwi'n mynd i'r Royal Welsh yn y Geia, a da ni just yn bita yn y Llanerch pub, ac yn amlwg sam lot o bobl eraill wneud. O sicr, dim pobl sy'n gwario ar cardia. Ti'n deitha fi. Anyway, ffilms. Dwi'n mynd credu bod y boi yn y heryn yn cyfri fel Lenny, ond dwi'n credu ni wedi watched o ar ôl recordio Dolig. Na, nes i watched o Boxing Day. Ond oedd ar ôl pennod ar ôl y sioe, exactly. Ac i gyd fynd efo hwnna'r doc sy'n newid yr allan o Yes chwarae teg ydi fflagio fyny fi'r Hayao Miyazaki on the Heron. Documentary bonkers. Mae yna documentary bob tro fel NHK yn cael access insane, dwi'n teimlo, fel stupid amount of access. Dwi'n mwyn gwybod pwy sy'n ffilmio fo, ond mae'n amlwg bod Miyazaki just lyfio'r person ma, neu just hollol ffain bod nhw'n cedda. Maen nhw'n dilyn o'r lloft, maen nhw'n dilyn o i'r toilet, maen nhw'n dilyn o i'r gegin, maen nhw'n dilyn o pan mae'n cael fags, maen nhw'n dilyn o pan mae'n mynd am dro, a mae o'n siarad mor agored am ei broses, a'i struggles, ond hefyd ddim jyst yn agored, yn ei ffordd Miyazaki a iddi hun o just fod yn pragmatic iawn. A so the boy and the heron lot amdan etifeddiaeth Miyazaki yn colli Isao Takahata sef i un o'i collaborators y cyfarwyddwr arall oedd yn Ghibli a boi oedd Miyazaki'n edrych fyny i a di gweithio fo ers degawdau. Ac oedd o yn stryglo i fynegu i golled, a wedyn trwy wneud y ffilm yma, mae o'n colli consistently, fel wyt ti pan ti'n cyrraedd 80au, colli bobl. Ti'n colli bobl, mae ffrindiau ti'n mynd, oedd bobl oedd yn y documentary ar y cychwyn wedi marw erbyn diwedd production y ffilm yma. A mae just yn dogfen honest, greu am broses creadigol. Bach o hagiography, ond ti'n efo Miyazaki, mae bobl just yn, ti just yn fel cymryd, well, mae'r boi ma'n amazing, so ni just yn mynd i trino fel, bod o'n genius. Does am trin fel, does gen fo'n rili bywyd, dyn nhw'n gwneud i byd am i fywyd teuluol o, chys o ran y gwaith, falle bod, so gen lot o gen fo, dwi'n mwyn gwybod beth i perthynas o fo'i fab, a pethau, just, ti'n mo. Cymlath. So ni'n mynd deud oeraidd, ond mae galon o, a mae fren o'n rhywle arall. Just y busnes ma fel, mae gen fo lot o delweddau bod o di yn y ffilm efo The Boy and the Heron, mae'n deud, dwi di mynd yn rhy ddofn fewn i fy meddwl fy hun ar hwn. Dwi'n mwyn gwybod os na ddod nôl o hwn. So, just watch the documentary a wedyn ailwylio'r ffilm. Really, mae cael Ghibli ffilm newydd y degawd yn wyrthiol. So, mae'r ffaith bod ni wedi cael yn y flwyddyn diwetha, just really, a llai ddim mynegu faint o. A dwi'n cofio watch yn y ffilm, a dwi'n deall y ffilm yn iawn. Mae o'n deud lot. Mae o fel, y barddoniaeth na sydd yn sort of hitio ti'n rhywle lle ti'n actually deall beth ti wedi darllen, ond ti'n cael, oh shit, dwi wedi teimlo rhywbeth. Be ddau oedd hwn? Wel, dyna ni'n teimlo fo Mulholland Drive yn affa cymryd 3 waith i fi wylio fo i ddallt o. A Shari yn esbonio stwff i fi ddallt o. A wedyn o'n i'n meddwl, wow, hwnna'n amazing. So dwi'n mynd i gyfri hwn fel ffilm achos mae'n gywaith anhygoel. The Spectacular Failure of the Star Wars Hotel ydi enw fo. Y documentary ti'n gorau cymryd rhyw ddisil, yes, achos dwi'n licio cymryd o ran fy iechyd meddwl ac corfforol bob cwpl o fisoedd. Dwi'n goffo deud wrth teulu fi, dwi'n gorau cael diwrnod ista lawr heddiw lle dwi'n cymryd diwrnod lle does gennau ddim cyfrifoldebau. Dwi ddim yn cwcio brecwast i bobl, dwi ddim yn cwcio swper i bobl, dwi ddim yn plygu dillad nhw, dwi ddim yn checio bod nhw'n oce. Dwi yn eistedd ar y soffa
Probably yn rhoi Pride and Prejudice 2009 arno. Wedyn probably Pride and Prejudice 1996 arno. Ond y tro un o'r troion, nes i just plygio'r ffôn fewn achos mae'r batteri'n hen, a gwachod 4 awr a 5 munud o documentary anhygoel Jenny Nicholson ar 11 million views. Hold on. 11 million views hyd yn hyn. A mae hynna'n 4 awr sydd yn dangos i fi bod gwaith anhygoel yn cael i werthfawrogi, achos mae hi wedi, cos dim yn rhyddhau'n amal, mae gen i Patreon, so mae'n rhyddhau'r Patreon, a dyna sut mae'n neud i bywoliaeth, ond wedyn mae un o'r rhain yn dod allan bob cwpl o fynyddoedd gen hi, a just yn anhygoel o ddarnoedd, cos mae hi yn Disney fan, mae di gweithio yn y parks, mae'n ddynes theme parks, mae'n caru nhw. So mae hi just yn dod i hwn o ochr completely fel dwi ddim yn gwybod sut maen nhw wedi cocio hwn fyny, a mae o just yn exemplar o enshittification Disney a'r pob franchise maen nhw wedi gymryd ati mewn i'w mynwes freaky ddryd nhw a'i gwasgu pob mymryn o greadigrwydd allan o'n fo a gariad. Oedd y ti'n deud, wyt ti'n gwrando ar podlediad am The Rise of Skywalker, a blank check. So randa si ar hwnna to. A ti'n gallu clywed o'n i lleisio nhw. Lle maen nhw just fel, fel un mae'n mynd i fod o'n ia. A ti'n gweld o, ti'n gwachod bloody Lion King remake, a ti'n gwachod Mufasa ar stwff mae gyd. A ti'n just fel, na. Dim fan hyn da ni'n mynd i edrych am yn totemic celf ni rhagor, mae rai ni edrych o le arall. Sy'n gret, ti'n probably mynd i edrych am llefydd llai. Ti'n mynd i edrych ar Everything Everywhere All at Once a mynd, hwn di'r special sauce, hwn di'r stuff sy'n special. So, a do'n am mynd a hynna flwyddyn yma. A cwpl o bobl ydi fflagio cwpl batha. Ond dwi ddim di bod i'r cinema i watch o fatha, ond just fantastic, dwi really cael ei dylech chi watched dros y gwyliau yma wan, The Spectacular Failure of the Star Wars Hotel. Just gwachwch o i fi, torri fyny mewn i hanner awr segment. Iwsio fo fel, ti'n gallu neud o fel box set neu rhywbeth, ond nes i eistedd ar sofa a gwachod o mewn chunks o awr a hanner yr un a gwirioni yna fo. So hwnna, dwi'n cedi hwnna di big films fi, ond mae gennau cwpl o gyfresu. Da chi eisiau mynd i, beth ydy'r categori nesau? Series gyda fi ar y thing fi, yr un ar y top, nes i fwynhau fwyaf oedd Fallout ar Amazon Prime. Fab. O hwnna'n, am fod dwi'n gwybod byd am y gêm, ac oedd o'r hollol gweithio fel just cyfres ar ben ei hun, heb gwybod byd amdano y gêm o gwbl. Bys ti'n mynd i chwarae'r gêm ar ôl o watch o? Na, oherwydd dwi wedi clywed pobl yn dweud bod y games ddim cystal ar series. Get it. A pobl sy'n really caru'r game ydy hynna. Wow. So dwi'n edrych, mae'r actorion yn wych trwy fo. Kyle MacLachlan. Mae'r effects, mae'r lliwio, bob dim camera work i gyd yn dda yn efo. A wedyn un arall ail yn efo Chaos ar Netflix. Chaos ar Iestyn fi. Goldblum. A wedyn gen ti Loki Season 2 sydd probably in 2023, ond nes i mweld o tan blwyddyn yma. Fine. Ac wedyn yr un arall oedd yn hollol wahanol i'r arfer oedd One Day ar Netflix. Pa'n hwnna wan? Yr un lle dwi'n meddwl na yr 11 o gorffennaf ydi bob pennod. Lle maen nhw'n cyfarfod yn coleg ar y diwrnod ole y coleg, lle maen nhw'n barti, ac wedyn, so ti'n gweld i hanes nhw o beth sy'n digwydd iddyn nhw fel 10 mlynedd neu rhywbeth. Ar y diwrnod yna, bob blwyddyn. Mae bob pennod yn un blwyddyn ymlaen. Lle maen nhw ar y pwynt yna.
mi oedd o'n ffilm ar un pwynt. Llyfr oedd o'n wreiddiol, a wedyn nath o'n ffilm, ond wedyn nath Netflix wneud y cyfres ma, a mae'r cyfres wedi cael clod mawr, ac o'n i'n meddwl oedd o'n weithio'n andros o dda. Ac mae'n ffynnu, mae o'n lliwgar, mae o'n yn mynd â chdi trwy'r 80s a 90s a'r early 2000s. So mae o'n un o'r nostalgia pieces na. A wedyn, so ti'n gallu really mwynhau o, a mae'r cymeriadau wedi cael ei wneud yn dda iawn yn nhw. So, heina di series fi. Be am ti, Bryn? Chaos ydy'r un doth i fi. Haid i ddweud, o'n i di mwynhau hwnna ipyn. Really dos am fatha lot o cyfresu. Yr un o'n i eisiau orffan just wsos yma oedd y gyfres dwytha o Star Trek Lower Decks. Dyn nhw di cancel fo wedyn? Hwn oedd y gyfres ola yna fo. Ac nath o orffan am o ffordd really da, ni di meddwl. A so be oedd yn gret i fi oedd y ffaith oedd yn cymryd y pes allan o Star Trek, ond mewn ffordd oedd ddim yn gas. Oedd yn fatha trwy stick i dy fet di fath o beth. Ond bys y ti'n gadlu neb arall cymryd y pes? Os ti'n gadlu neb arall cymryd y pes o'n allan o. A mae'n gyd mae'n amlwg bod y pob sydd wedi neud y thing yn massive Star Trek nerds. A mae'n gret ac yn hwyl, a mae'n just yn cymryd digon o pes allan o fatha ond ddim caru fod digon i neud sioe exactly. A so mae'n ipyn o hwyl ac mae'n lot o'r actorion ynddo fod y bobl dwi'n fans mawr o anyway hefyd. So gen ti Jack Quaid sydd oedd yn The Boys, a gen ti Tony Newsom sydd yn comedian sydd yn popio fyny podcasts ac yn lot o gyfresu bach comedy yn America sydd yn really da. Nath nhw hefyd wneud live action crossover mewn un episod o Star Trek Strange New Worlds. So nath nhw cymeriadau o'r sioe animated ma, rhoi nhw trwy portal nôl i'r hen amser, a so nath yr actual Jack Quaid a Tony Newsom cael gwisgo fyny fel y cymeriadau yna go iawn, a just bod y cymeriadau yna yn y byd go iawn, ac oedd o'n ipyn o hwyl just gwachad wrthi. Oce, mae hwnna'n swnio'n gret. So oedd nhw'n erbyn Anson Mount yn y sioe, oedd y fucking brilliant. So I did hwnna'n beth nes i fyna ni ymestyn yr diffiniad i cyfresu i radio? Wrth gwrs. A be am podcast hefyd? Mae gen i podcast o lawr. Mae gen i un podcast o lawr. So dwi'n wedi sôn y cychwyn ail ryndo i I'm sorry, I haven't a clue eto. Di prynu heina da chi? Di prynu heina i ar audiobooks type things, a so di bod yn gryndo i'r whole lot ond fo, a mae di bod yn just yn gret. Mae gen ti'r Willie Rushton fel un o'r panelist greiddiol, a just faint mor quick ac yn funny oedd y boi. Wedyn gen ti Humphrey Lyttelton fel y chairman yn just yn mae'n rhywbeth amdano y ffordd mae'n delifro'r joc ti'n sort of ddim really bodoli i mwy. Mae'n just yr sort of yr style skin o fo fatha couldn't give a shit mae'n cutting a mae'n funny a mae'n really just yn brilliant, ond mae gen o fo'r style o fatha dwi'n hen ddyn, dwi'n yn 80 I don't give a damn fath o beth, a mae'n amlwg cariad mawr rhwng y pob sydd yn cymryd rhan yn fo, ac maen nhw just yn enjoyo wneud
nonsens llwyr am hanner awr just i diddannu pobl. A mae'n absolutely Swnio'n debyg i beth da ni'n. Wel, hanner awr, ddim gig ymaint, ond nonsens llwyr i diddannu pobl, sicr. Yeah. Brilliant. A just y syniad, a just dal fatha'r bit fatha'r Mornington Crescent, just yr cymlethdod o'r gem na ar reola ti'n gorau really just dod i ddallt i gallu chwarae'r gem mewn ffordd ar y lefel yna yn wych. How did this get made hefyd fel podcast? Dwi wedi stopio gwrando nhw, dwi'n credu fi angen mynd nôl dydw. Nath nhw gyfres blwyddyn yma ar y trilogy nath nhw wneud the 50 Shades of Grey movies i gyd fel gyfres. Ac oedd hwnna just gryndo iddyn nhw mynd trwy hwnna'n fucking brilliant. Gafon nhw i episod byw nhw yn Llundain yn y ffodus o'n i allan o Llundain ar y pryd. Nath nhw'n neud The Beekeeper. Dwi dal eisiau gwachod o. Ac yn y ffodus mi ond ar cael ar Now TV chys Sky nath. Boo! So ar unig ffordd dwi'n gallu gweld i gallu weld o ydy haid i fi brynu ar Amazon y Blu-ray almeinig o'r ffilm. I gallu watchat o. Actually, physical media yw'r Bryn. Dyna beth sy'n ennill. Ond mae'n just yn edrych, mae'n just mae'n wastad ei fi chwerthin. Dwi'n lyfio hynna, mae hwnna'n swnio fel positif. Dyma exactly beth ni'n chwilio am positive vibes. So dyna fo, dyna ni. Brilliant. Y cyfresu, mewn ffordd. Y cyfresu. Dys genna i eto, dwi'n llythrenol, dwi ddim yn cadw nodyn o pethau dros y flwyddyn. Dwi'n siŵr bod y pethau. Dwi wedi bod yn gwylio, dim ond, brilliant. Mae yna rhyw anime ar Netflix, ti wedi bod yn obsessed efo... Dim Dungeons, Demon Slayer ydy beth dwi'n arfer gwachod. O'na gyfres newydd o hwnna. Mae dal yn top tier arbennig, cys hyd yn oed anime sydd yn cael ei wneud mewn crunch conditions, mae hwn yn got level nesa o ran crefft a creepiness a celf a prydferthwch a horror a just great. Dwi'n gwachod o, dwi dal yn cael dychryn weithio, ond mae Demon Slayer, hwnna. A na gyfres o hwnna di dod allan lenni, cyfres ola'n dod allan blwyddyn nesaf, dwi'n credu. Ffrind fi'n deud bod na trailer, a dwi fel, mae'n amlwg bod fi ddim ar socials digon, achos dwi'n cael yn ffidio hwnna o gwbl. Dwi wedi gwachod dechrau gwylio'n ddiweddar, a sy'n bron o bod fyny na, di Delicious in Dungeon. Mae hwnna, basically, yn cyfuniad o D&D plus straeon Arthuraidd plus hyd a lledrith plus Japanese plus food anime sydd yn kind of subgenre o just gwachod bobl yn cwcio bwyd really ddiddorol, ond obviously y bwyd maen nhw'n bita lawr fanna ydy monsters maen nhw'n gallu lladd yn y dungeon, so maen nhw yn ffeindio ffordd i fita y monsters yma mewn ffordd blasus iawn, Japanese aesthetic ti hwnt, a horror maen nhw'n full on fel couple episodes dwi fel bloody hell. Just fantastic. Really, really joio Delicious in Dungeon. Unwaith eto, yn yr fel mis diwetha, dwi hefyd wedi dechrau watching The Franchise. Da ni di manage o sgafio rhyw Now TV access am chydig, a mae The Franchise Iestyn. Mae'n rhaid i ti watch o, cys di o ddim yn sitcom, mae o'n documentary. Bywyd ar set, a sut mae gofynion cynhyrchwyr yn gallu direilio unrhyw syniad celfyddydol pam na busnes ydy creu celf. Mae o'n great. Mae'r cast yn ffantastig yn efo. Mae'r bit players yn landio fo. Mae Jessica Stevenson yn hilarious, ond obviously just yn neud a general shtick hi o ran mae just yn fel reactio i pethau a bod yn bumbling. Dwi'n lyfio y ffaith bod o'n just galla fo fod yn very inside i thing o ran os ti'n gweithio yn y diwydiant creu teledu fel which dwi yn full disclosure dwi'n watchio do a just
ma anecdote anhygoel ar cychwyn, reit ar diwedd y pennod cyntaf, sef pretty much y pilot dwi'n am e. Himesh Patel, fantastic, deadpan, great, just yn gyrru, a mae rwy'n hogan Loli a Dyfopi newydd gychwyn ar job hefo nhw, a mae just fel, bach a job ddiddiolch kind of thing, like, why do you even, like, carry on? You're just getting, like, chewed out by these people all the time. What's what keeps you going? Ac oedd o just fel, so, there's a story of the guy who works for the circus, and he just works for the circus, and his job is cleaning up the shit of the elephants, right? All these elephants, every day, every performance, he's got to clean up the shit of the elephants, and then he's got to burn it. And that's his job. He goes to the circus everywhere, he cleans up the shit, he burns it. So he ends up, going back to his partner, smelling of burnt elephant shit. And he just does that every day of his life. And then his brother's like, mate, I got you a job with the council. It's going to be amazing. Like, you're going to have a 9 to 5, you're going to be in the office, and you're going to have good pay. I just felt, what? And give up showbiz? I just felt, shit, yeah. Hwna di o. Right. Na pam ti dal yn neud o, cos ti just fel, ma dal y well na. A hwnna'n union ydy y ffilm Babylon, nes i hofio. Nes di really enjoyo fo, a dwi'n cofio'r reviews fel ma hwn yn net. Mae'r ffilm yna, dyna pam dod yn y rhestr fi, mae'r ffilm o 2023. Ond ti di watch it eleni. Nes i watch it eleni, a mae o, i fi, oedd o'n 5-star movie, amazing amdan y busnes a'r industry a sut mae pethau'n rhedeg. Am fod, apparently, director o La La Land, dwi'n cofio enw fo. Damien Chazelle? Ie. Wedi selio fo ar trio cael o mor accurate oedd o'n gallu i sut oedd y byd Hollywood nôl yn y 20s, ti'n fo. Os da chi'n gallu gwylio hwnna, ac efo, fatha'r un Star Wars, mae'n 2 awr a hanner, dwi'n meddwl, pnawn hir, just really cymryd o fewn, enjoyo fo, gwerth i weld. Mae the franchise, though, mae Richard E. Grant yn cael amser anhygoel. So, fy mhroblem i ydy, right, reviews the franchise, middling 3-star reviews. There's not enough jokes in it. I don't see why it's funny. A dyna pan dwi fel, mae hwn yn really in i'r diwydiant, achos dwi'n watching o, a dwi'n mynd, mae hwn yn fucking hilarious. Oh my god, o'n i'n gwachio efo fy anwyl, one and only gŵr Aled, ac oedd y ddain yn i just fel, mae hwn yn documentary. Mae Nick Kroll yn hwn hefyd. Oh my god, yndi, mae Nick Kroll yn bastard yn efo. Mae Billy Magnuson yn hilarious yn efo. Himesh Patel, just absolute straight guy genius. Dwi'n lyfio fo. Mae Daniel Brühl mor dda. Ti'n anghofio faint o ffynnu di o. Mae Daniel Brühl yn hilarious, but amazing actor. O'n i'n lyfio fo yn... Oedd yn Goodbye Lenin, doedd? Be dwi'n joio ydy Rush? Rush? Ie, Rush, ie. Ac oedd e hefyd yn... O'n i'n licio fo'n The Falcon and the Winter Soldier. Fel Zemo eto. Oedd o'n gret, rhaid i fi ddeud, o'n i di bod o'n... Oedd o'n gret o estyniad o'r cymeriad o Civil War. So ni fel hwnna... So dyna lle dwi. Reit, gan i fynd am categori arall, all of the business. Yep. All of the business fi ydy gynnau gyfuniad o app o'r enw HEVY, sef ti'n dweud o heavy. That's pretty heavy. It's pretty heavy ydy rhywbeth i cadw track o beth ti'n neud yn y weight room. Ti ar rhyw fath o Jacked Santa vibe? Na. Mae'n cadw dy hun yn gyhyrog yn known i
gadw dy hun yn iach yn dy henaint. A gan fod dwi wedi croesi'r ffina, ers yr erthigol na, nes i ddarllen yn y flwyddyn dwytha, lle unwaith ti'n croesi 44, ti ar downward spiral i fewn i hell efo dy gorff. Ti'n cael perimenopause hefyd, te ia? Ynddo. So, y peth pwysicaf fyddi wedi'i wneud, y peth gorau fyddi wedi'i wneud, ydy wneud siwr fod... Jacked Santa. Fod ti'n jacked Santa to the max. Wedyn, so be nes i, fatha'r dewis arall oedd app Claude, ond dwi'n siŵr neith o weithio efo unrhyw AI, ond mae Claude eitha da ac eitha cyfeillgar, a mae ddim, dwi'n argymell hwnna dros ChatGPT. Diddorol. Pwy sy'n ei Claude? Anthropic. Nhw di bobl y clips? Lot o bres gyda Amazon i fewn iddo fo, dwi ddim yn hapus am hynny. Ond basically, be nes i ddeud, gyda i hanner awr i wneud workout. Basically, dwi eisiau gweithio bob darn o'n nghorff, ond dwi'n eisiau stopio fatha mae pobl mewn fucking gyms yn eista na yn fucking disgwyl amdan, dwi disgwyl 2 funud fan amser yn neud rep arall. So, nes i ddeitha fo, dwi'n eisiau stopio, dwi'n eisiau hanner awr o solid mynd o un exercise i'r llall. So dwi'n alternatio yn mynd o breichiau i coesa neu be bynnag. A wedyn, so nath o gweithio allan workout call i fi i ffitio mewn i hanner awr. A nes i reid hwnna i fewn i'r app heavy ma. A wedyn ti just yn dilyn yr app heavy, a wedyn mae'r pwysa ti'n adjustio i be bynnag ti'n gallu manageo, ac os ti'n neud mwy, ti'n adio yn ychwanegu iddo fo, a mae'n cofio fo at gyrfa'r tro nesa. Ac dydy ddim, am fod dyna sy'n dda amdano fo, bob tro dwi wedi mynd i'r gym, dwi wedi fatha random selection o machines, whatever, be dwi'n fancy ar y pryd. Ond mae actual cael routine, ac y thing ma'n deitha chdi, mae fel cael personal trainer yn... Yndi, mae o'r cheapest personal trainer geidi yn gweithio mor dda. So, really, dwi'n wir yn argymell yr app HEVY, mae'n gweithio efo Apple Watch, a mae'n gweithio efo dy ffôn di, os ti eisiau dilyn o fel. A mae'n dangos i chdi, mae'n animations bach yn dangos beth di'r workouts os... Di'n gweithio i normos? Yndi, dyna di'r peth. Ond y rheswm ges i fewn iddo fo ydy oherwydd o'n defnyddio Claude i wneud y workout yn eich cynta, am fod y thing mae heavy yn charge amdan os i wneud workouts i chdi. Ond os ti'n gallu gweithio'r workouts allan o flaen llaw a just setio fo fyny cyn mynd i'r gym. Mae hynna'n cool. Ti di gwerthu fo i fi. New year, new me. Dyna mae'r AI yn dda i, really, just helpu chdi allan yn y trach na fucking newid y byd. Tybod, so mae'r ddau yna yn cyd-fynd efo'i gilydd. A wedyn y llyfr dwi wedi mwynhau mwyaf flwyddyn yma oedd Audrey, the Girl Before the Girl, amdan hanes Audrey Hepburn cyn iddi fod yn enwog. Diddorol! Who knew? Trafferthion oedd hi'n mynd trwy just cyn yr ail ryfel byd. Oh my god, a wedyn ystod yr ail ryfel byd, tra ddim byw yn yr iseldiroedd, ac faint o'r, tywod, sut oedd hi thad hi'n byw i ffwr o'r rothia, ac sut be nath ti feddwl fo, hwnna dwi eisiau darllen? Oherwydd gyda hi obsession efo Audrey Hepburn ers fi fod 14. Oh my god! A gweddo dy fywyd o'n i rioed yn gwybod amdan. Dwi'n licio hyn. Mae hwn yn newydd. Mae hwn yn newydd i fi. Amazing. Mae yna rhywbeth amdani sydd yn magical. Mae ganddi riz a'r sos. Mae ganddi riz a mae ganddi sos. That is true. Yes. Brilliant. So yeah, mae hwnna oedd y llyfr. Gen ti'n arall? Just y podcast. Dwi wedi sôn am y podcast yma gynt, Science Versus. Cerwch i'r rand ar hwnna. Mae o'n consolidatio gwybodaeth y byd i fewn i un podcast byr amdan certain subject matter. So, gwrando'r Science Versus amdan stuff. A wedyn, yr gan o flwyddyn yma
o'n i'n stryglo i ffindio can oedd yn cyfawni fo, ond Lunch gan Billie Eilish. Da chi yn gartref Billie Eilish, dwi'n oherwydd nath arian dwy'n Apple Music, ffocin bynnag di enw'r... Login si. Do, mae gyd yn Billie Eilish ar Apple Music fi, na ddim fi oedd yn gwrando. Oce, so ti jyst yn cael dy ffidio fan? No. So, da ni. Lovely. Bryn, ti jumpio fewn am dy any other business, di? Blimey, oce, so... Any other business? Llyfr, so dwi'n methu cofio sôn y llyfr wedi bod trwy bod yn yma, ond dwi'n edrych dros oedd y shelf o sgynna i fyma. Dwi'n eisiau trwy'n ddau o'r llyfr Inspector Morse, o'n i wedi kind of really di mwynhau. Flashbacks. Nes i mwynhau llyfr The Unaccountability Machine gan Dan Davis, oedd hwnna'n eitha diddorol ac yn thought-provoking. Just a couple of other bits really just been through gwahanol bethau diddorol. Be arall chydig o concerts ges i wedi fwynhau Requiem concerts ballets Mad Adam yn y Royal Ballet hwnna'n sort of nes i sôn am hwnna Black Adam yn y Royal Mad Adam definitely oedd y rock o fanna just yn pirouetio o'n edrych yn gret mewn tutu haid i fi ddeud chwarae teg hwnna just yn bonkers chydig o bit fel Sŵr Angelic yn opera anhygol o'n i really di mwynhau be arall cwrs poetry nes i really mwynhau blwyddyn yma do. Dwi'n licio bod ti di expandio hwnni. Dim just stuff wyt ti di cymryd fewn, stuff wyt ti di rhoi allan i'r byd. Mi oedd the poetry yn werth. Oedden ni'n cael gweld nhw. Oedden ni'n cael hyd yn oed fel awgrymu. Pa fersiwn bys am all. So... Dwi'n siŵr mwy o hynna flwyddyn nesa? Yey! Mwy o rhoi di hynna allan i'r byd. So ni'n licio neu hynna hefyd, Bryn. Diolch am ysbrydoli fi. Really, dyna ni, really. Amazing. So, be sgynna i fel sprinclin? Dim loads hwnna. Dwi just eisiau pawb watched Utopia Season 3. Mae Utopia Season 3 allan. Mae allan rwan? Yndi, mae allan rwan ar box set. Ti'n mynd dilyn social medias kids bach na. Na. Allan rwan, di ysbrydolech ddim wedi hyrwyddo fo'n. Da ni'n mynd i wneud rwan ar y show. Wedi ffilmio fo'n yr ha, allan wan. O'n i'n darllen yr Ysbrydolech rundown thing o beth sydd yn cael ei gomisiynu. A ni'n meddwl, edrych ymlaen i weld hwnna flwyddyn nesaf. Mae allan y barod. Mae'r box set, watchwch o. Utopia Season 3. Dyna pam ti angen marchnatar lot well ar yr internet. Man. Wel, yes. So ni'n lyfio deud na dim dyna di job fi. Ond, it's just fi a dwi'n part-time. Dwi'n mynd i job da o'n honni na. So hwnna allan watchwch o it's teen drama but had a sprinkling of electro zombies yn efo amazing dwi really eisiau rhoi shout out i album Eden Sugar yn really dda yn really like serious dwi'n lyfio fo ma just yn rhadlon dim rhadlon sy'n ei disgrifio fo mae just yn poppy a mae'na bangers anna fo dwi'n ffindio'n hynna nhw'n dod nôl at fo lot dwi'n gwybod mae'na gymaint fwy mae'na podcast dwi wedi ffindio Maintenance Phase dwi wedi ffindio If Books Could Kill dwi wedi ffindio dau o fel go-tos fi wan If Books Could Kill dim gymaint achos mostly mae amdan self-help books amdan American politics a stuff so fi ddim really dwi wedi kind of driftio off achos dwi wedi mynd yn really flin mae'n really annoying dwi'n bach yn frustrated efo lleisiau Americanaidd AI ond a'r agwedd Americanaidd
Ond eto, dwi'n yn big fan o fel BBC podcasts chwaith. Mae'r cynnwys yn y rhai Americanaidd yn fwy o beth dwi ar ôl. Ie, mae'r BBC rhy lan o ryw fath. Ti'n hollol iawn. Overly produced. Underproduced. O'n i bach yn annoyed, o'n i'n gweld hysbysau mawr am Sherlock Holmes mini stories di cael narrated gan Hugh Bonneville. Ond audiobooks sy'n ni wedi cael o hynna, dim podcast, ond literally rwy'n yn darllen llyfr. Hwna be dio. So, da ni'n dod i'r diwedd, guys? Da ni'n dod i'r diwedd? So mae gynna fi extra i chi. Please, achos ys gen i ddim digon. Dwi di nod rhyw 2025, os na rhywbeth sydd yn sefyll allan yn eich brains chi, fatha, edrych mlaen at hynna. So mae gynna fi mae gynna fi 4 peth wishful, pethau dwi'n gwybod sy'n digwydd a pethau sy'n wishful. So, yr un cynta, nath yr trailer Superman dod allan heddiw. Mae hwnna'n edrych iawn. Fi'n ma'n gwybod, dwi'n disillusioned. Mae'n edrych dda iawn, oherwydd bod na ci yn efo. Ac o'n i ddim yn gwybod o Superman efo ci. Crypto. So, briliant. Edrych ymlaen at hwnna gen James Gunn. Nintendo Switch 2 bron yn guaranteed o ddod allan flwyddyn nesaf. Dwi'n excited am hwnna. HBO Max ella yn dod allan yn Brydain. Bynnag di'r pris, dwi'n siŵr fydd o'n well na ffocin y shit da ni'n cael gen Now TV ar y funud. A wedyn dwi dal yn dal gobaith fydd na app click yn gweithio efo Apple TV. Ti mor dda o drio bod yn positif ddo'n dweud. Positive Dwi'n lyfio hynna. Dwi eisiau... Ti'n rhoi da allan i'r universe a wedyn wyt ti just yn disgwyl i'r universe ddod nôl at y ti hefo ateb. Dwi'n meddwl... Faint hir da ni wedi bod efo Apple TV? Gen i gwrdd 10 mlynedd. At least. Mae o'n 10 blwyddyn o dal fod yn obeithiol. Actually, 12 mlynedd ers i ni gychwyn. Dwi wir eisiau edrych ymlaen ys blwyddyn nesaf. Mae'n anodd pan mae gen ti just yr existential... Da ni wedi cael hyn ers Covid yn dod. Fel yr existential gofid am sut allith pethau fod yn well. As in, da ni'n gwybod sut allith pethau fod yn well, ond dim mechanism i wneud pethau'n well. So concentrate ar yn bywyd yn hun. Fel Bryn man, bod allan yn y byd a mynd allan yn neud stuff. Ei dri yn neud hwnna. Accountability rwan. Blwyddyn nesa, actually mynd i fel neud gweithgaredda ti allan. Yn hytrach na just neud yoga yn lloft. Yn spar. Yn hytrach na neud resistance bands workout fi yn lloft spar. Dwi'n chwarae golf. Da ni totally mynd i gael like Bryn's metamorphosis mewn i businessman. Chwarae golf, He's a businessman. Na. Ond dwi'n cytuno efo chdi yn y lle bod mae yna le i wneud y marws corff yn y tŷ, ond unwaith ti allan o'r tŷ a ti'n joinio criw o bobl, mae o yn deimlad braf fod y mysg pobl eraill yn neud rhywbeth ac yn neud chdi deimlo amdano fo, dyna beth yw problem fi. Dwi di mynd could be achos Covid probably a cyfuniad o Covid a stage of life a pethau, bod fi 100% wedi just mynd yn fewnblyg tu hwnt gymaint mwy dyn nhw'n arfer bod. Chos o'n i siarad efo Al ngŵr i neithir ac oedd o just pan gwrdd i ti, oedd ti'n like super positive, outgoing, a dwi'n cofio pan o'n i'n arfer cyfrannu loads i social media a just mae di cripian yn ôl a di dod yn really fewnblyg. So bys i'n lyfio trio agor yn hynna'n allan i profiadau newydd, i cwrdd o bobl a comfort zone business ma di ond just aros allan o hon i hi neu trio anyway. So edrych ymlaen i hynna blwyddyn nesaf, as if dwi'n mynd i allu neud o, ond
positifrwydd. Wel, cychwyn efo'r syniad, a wedyn... A wedyn gweld sy'n gallu executio fe. Exactly. Amazing. Diolch o galon am blwyddyn arall hyfryd y podcastio. Do'n ni'n mynd i gael yn secret get-together Nadolig ni, sydd ddim yn cael ei recordio. O, dim ond y Patreon fans, mae hwnna. Or is it? Mae hwnna ar y Patreon. Geitho beth i recordio. A da ni siarad amdano chi gyd. Pob sy'n gryndo ar da ni fynd trwy nodiadau ni gyd amdano chi gyd. A da ni'n gwybod pwy da chi gyd. Da chi'n gwybod bob un o'n Jack o'n chi. A da ni'n deud peth amdano chi. Dwi'n mynd i siarad, mynd deep dive ar IPs. IP number. IP freely. Okay, guys, nos da am y tro. Diolch yn flwyddyn arall hyfryd. Fyddwn ni'n gweld chi gyd anwyl wrandawyr yn y parti Dolig nesa, neu stickich rownd am y 12 mis os da chi ffansi mwy o'r nonsens yma. Hollol fyny i chi. Nos da gan Bryn. Da ni dal mynd i neud o anyway. Ie, nos da. Nos da gan Iest. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Come on, dal i fynd, dwi'n barod Navidad. Mae fel cap... I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Nos da gen i fi hefyd. Nos da, pawb. Nadolig llawen i chi. Drwchwch ar ôl eich gilydd. Mae'n gret i gael chi yma. A gobeithio bod ni wedi gallu rhoi rhywfaint o gwmni chi ar eich drive chi. Driving home for Christmas. Mwyn i chi mis Ionawr, ia? Podlediad arall wedi wneud. Cha-ching. Mae bob dim di gorffan. She be done. Mae eisiau chi peint stopio gwrando rwan a mynd a cael mwynhau amser efo'ch teuluodd. Alright, Krampus. A mynd a cael Krampus slap a just Krampus slapio pob, just mynd o gwmpas a mae mor gret mae pob yn mwynhau o fi'n adgraio chos dwi'n amazing a dwi'n gobeithio chi dod yn ôl mwyn nesa a just cario mlaen mwynhau bydd y sioe mynd yn gret mor gret sa'n ebrioed yn ei sioe fel mor blaen mae'n mor gret. Nos da, Krampus. Nos da.